Gak usah, yang ini udah banyak, buat nanti lagi aja telurmu. Makasih sayang. Cik cik. Apakah masuk suaraku guys? Masuk ya? Oke. Yuk, selamat sore semuanya, selamat siang untuk stream guys. Sen. Apa yang dukung Bang Jet, yes. Kita dukung orang Thailand. Udah makan. Halo Nino, welcome to stream. Asli Bados, semoga menang Bados, asal nggak blunder sih, asal nggak gugup aja ntar Bados. Gugup aja wah ya. Tapi santai banget anjir, sumpah. Itu orang Vietnam aja tegang gitu, dia dipindah apa lawan Bados, dia kayak santai banget. PS-nya nggak ribet memang. Dan merasakan aku dibantai oleh dia sambil di channel Bang Selaki. Dan Big Dugzer, ya anjir sampai 3 kali gitu lawan Gilm ya. Sampai 3 kali gitu, San Wuwa. Susah sih kalau sisa San Wuwa. Bisa Hijrika mah aman emang. Apa lu nih Gilm? Itu dari awal Turney ke Gilm anjir. MVP kayaknya Turney ini MVP-nya Gilm. Ini si Puta J lain dia gantiin ini ya dari Thailand tuh, gantiin si Haku, harusnya Haku yang main, tapi katanya ada masalah paspornya. Jago juga ya. Di saat orang lain main aman, Pak Dos tanpa healer anjir. Bawa San Wuwa tanker. Tapi emang enak sih tim kayak gitu tuh. Tim healer gantiin San Wuwa tuh lumayan enak emang. Damage-nya masuk. Kalau quick swap-nya cepet gitu ya. Dan mainnya aman. Who would receive the third position and also the prize of $1,500 US. Yes, and that is still the range of money because it's $1,500 and $100,200.
the difference between the price for the 3rd place and the 4th place. So Beneran guys, there is still money Kayaknya and there is dapat. still things to be played on. It's gonna be the matchup between MCW from Thailand facing off against Oke, ya. Janlong GTL Lagi nonton from Turney. Vietnam. Exactly. Turney Both official guys, dari Wuwa. unfortunately, coming have to end their runs for the grand finals. Right with the semi-finals here, obviously MCW concede against Puttasilla, his fellow Thai representative. Meanwhile, Tanlong GTL from Vietnam also concede a loss against Red Z, pushing him all the Ini lagi distance. direbutin juara ketiga dulu. Right now, it's all about finding out. Nanti yang grand finalnya Indonesia lawan Vietnam banget. Lawan kita $1,000. It is actually like 300 more than the 4th place at 1,200. But at this point, I don't think that money would matter as much to these two. Turney pertama Wuwa ini. About putting their names on the map and make sure they push this competition to the full distance. Of course, Lagi kualifikasi server saya. Having his notes with him, checking what is the most viable composition, what's the best plan of draft that he can go with. Here we go. Let's start off with the draft phase. Turney kan lagi dah. How is this gonna antara go? server. MCW got to get the Ini baru first server ban. baru turnamen server saya doang mungkin. Mungkin ada Turney server Eropa, server Asia, atau server Amerika kayaknya ada deh. Welcome Heru, siang juga. Sebenarnya guys, tontonan di siang hari udah makan. Ayo dukung Pak Jet. Yeah, forcing him to pick shorekeeper with Mornier last ban instead of MCW. Manfaat buat kita apa bang? Hiburan. Gonna pick up Yuno. Iya. Probably Hiburan. one of the best characters to be picked in the draft phase right now. Her flexibility is insane. Her sustain is insane. MCW gonna pick another best pick in the world right now. I would say best pick in this format is Lene. The versatility is solid. She can Main ada play as tontonan. a main DPS Manfaatnya ada if they tontonan. really need her to, and that's also the way to go forward. Tanlong will respond with the edge runner duo, Lucy and Rebecca. MCW is gonna go more of the DPS option. Luke Hudson and Sidika. Siapa tahu nanti kalau Indonesia juara, Indonesia lebih dilirik sama Kurogame. Nanti ada subtitle Indonesia kan mantap. Lene and Luke Person being picked already. That's very promising team call alongside with Lucilla and then Lenia. So I'm not yet seeing anyone who can actually help proc the Glacier Shaft now with Yuki out of picture, being banned by MCW himself even. Meanwhile, with Tanlong GTL going to go for the Parabolic Augusta and Juno once again. But the reason why we rarely see these teams actually get a match up is because of the final ban phase here. Tanlong GTL is going to ban Ao Xian Liao alongside with Pai Tu, and then of course for MCW, he's going to double down on getting rid of the main damage dealer, Kadatia, who will ban alongside Monty. Semangat ada perwakilan dari Indo. Itu Bang Jet. Pak Dos. Bang Jet dosen Wuwa. Sekarang udah ini masuk final ya. Ini lagi juara, lagi rebutin juara ketiga dulu. Tadi perwakilan tuh 3 orang dari Indo tuh yang 2 udah kalah. Bisa Pak Jet. And then I believe that we also have Carlotta as one of the options for damage dealer even. Meanwhile, the final ban phase has been completed. MCW getting rid of Tanlong, Juno, as well as Rebecca to deny the edgerunner duo with Lucy. Meanwhile, for Tanlong, he's going to deny Luke Person and also Sidrika, arguably like 2 of the best in slot damage dealers that MCW picked. Yes, MCW only have 1 outright DPS remaining in Brand. Though Lene and Lupa, if you really work hard enough, you can technically slot them in the main DPS, but of course Lupa works better as a sub DPS. Tanglong dari Vietnam dan cewek dari Thailand. The fusion damage is going to be really nicely done. We will not see Sigilum today in the 3rd place match. Talong lawan Bang Jet, menang Bang Jet. Fallacy of No Return, Dragon of the Dreamless, and Reactor Huss. It's the first time we see Fallacy of No Return today too, I think. Actually, yes. And it's going to be the first of 3 series. As always, I mean, despite him actually showing up quite rarely, he's not really that boss that we're like. High Rise versus Minas Tita aja. Ini mainnya di mana? Di Thailand, Heru. He was in the Southeast Asia qualifiers, so Thailand Enak ya? as well. Actually complete against him. So it's Jalan-jalan ke Thailand tuh. Kalian ikutan Turney. Total hadiahnya 500 juta. 1 juta mata uang Thailand. It's gonna be Mono Fusion and Mono Glacial. Actually, sorry, Bullying is Spectral. So it's not exactly a Mono latihannya itu kayaknya. Glacial damage dealer in Carlotta and Effortnya susah cuy.
Mau jadi kayak gitu tuh. Okay. Correct myself. Right. Yep. Kalian harus ada yang dikorbanin waktu, tenaga. He's gonna go mono fusion right now with Lupa, trying to dash in and also go for the punch attack. Guys, sayang. As well, go for once again Fire Kiss Glory. That's going to be proc the stagger gauge and also making sure Iklan rumah sayang. on combo. Yes, Lene is an option against Hybrid here, but we're gonna go with the mono fusion instead, trying to come up the gate, swinging MCW. Right now has to be the one on the defense here. Exactly. You're gonna have to wait out to see how well can Talon use this for the mix-up as well. Yeah, definitely. That's gonna be quite some long animation, and the red attack coming in as gonna be unavoidable, and MCW would lost the Nia. Yes, not the worst option in the world, but it's tough when you have mono fusion and you lost Brand as well. Oh, and Lupa! No way. Immediately one after another, tic-tac-toe like dominoes. MCW runs would end here, and Talon GTL still got a chance, though he lose pooling. Nah, pakai tarot di Holo tuh. Still has a damage in Holo. Putusan terbaik. Even though the pace is significantly slower, he's still in the race. Di Hologram. Exactly. He's still standing though, and I think the Butcher too, and also Carlotta is going to be on play here. I think that right now it is looking for Talon GTL to actually complete. Jani Gabrena emang bagus, tapi way more time though, but cepat mati anjir, susah di Holo tuh. Carlotta is still at full SP. There's still a chance. Sangat beresiko. Oh no. Pakai Jani. He would also fail. Now it's only going to be Carlotta, and yes, there we have it. Mati dong. By both Talon GTL for Vietnam and MCW by Thailand. It ends in failure. Baru Hipatia loh. After losing the Nia, Talon Belum GTL Sigilum. is going. Oh nggak ada Sigilum ya? Also lose the momentum. Ada Sigilum jir. Pulling and the Jeju go preload. That's use the bait. The graphic jumped the gun a little bit. Say boss winner on fallacy. Oh, no return, but that's not true. It's Helvetia who gets the boss winner treatment instead. Here we go. Gampang lah Hipatia mah. Attempt against Hyperdia by both MCW and Talon GTL. This will be MCW's second time there. Let's see if he can actually catching up to Hyperdia mid-air. Currently, obviously, with Brand Liberations coming in as well, and his intro of this grappling here could provide a lot of different and unique. Pada Mabuling memang lebih enak bareng Santua sih. Although with this composition you don't really have a healer, so it's just all damage pouring in. I mean outright. Kalau bisa gameplay kayak Bang Jet gitu main cepet quick swap. Mabuling mau kelamaan rotasinya. So you need to be really careful still. Hologram memang paling enak main quick swap. Has to make sure that his healer pulling is still alive. Malah lebih aman daripada buah healer itu. Kalau buah healer ya aman pun lama. Kalau main quick swap dia gede. Of course, right now the Nia once again being the one on field. That's way too risky, and the gap is not going to be on MCW side. Right now it's going to be Lupa go for the perfect parry, nicely done, interrupting. Karena semua itu caranya apa gimana? RC0. RC6 ya karakter B5 standar, kalau B4 ya boleh kan. And yes, that's quite a lot of damage. Kalau limitednya di batas RC0 R1. Potong Mbak Wan. Atau RC6 aja. So this is not ideal, but gak akan nyampe semenit juga udah mati musuhnya juga kalau pakai RC6. Kalau butuh beberapa detik doang. Able to provide some sustain to Carlotta. Tapi pakai RC0 R1 itu tim RC0 R1 itu dapat 1 menit udah GG anjir. Sekarang ada yang 50 detik udah beres. Tergantung lawan apa dulu. In his hand, it's going to be Lupa first trying to go with the on-field one, but right now this moveset by Hybridia is also very, I would say, cautious for him to actually deal with as well. Talon GTL only Jeju remain. I don't think that he can actually finish this run, but of course going to push through. Halo Bang Wit, welcome to stream. RC6 linknya gimana Bang? Di banned. Soalnya terlalu OP Bang Wit. Kalau pakai RC6 linknya udah auto win pokoknya. Di banned bek aja. Gak ada yang pick. Kerja terakhir itu. Terlalu easy ntar pada solo linknya. Quite low here. Only 4,000 HP remaining. MCW Lupa. Ambil makan lagi enak anjir. Udah sampai semenit. Lupa again. 3 detik cukup. Darusan begini. I actually like this one. It actually Darusan ditonjok. contact, but bentar Bang, ambil makan dulu.
mid-air set up by Brand in order to catch up onto Hyvidia before getting that two break ready, and once Looper landed, big switch right in, go for the one straight away in order to extend the combo of Balon GTL, although he's already going to lose the second attempt against Hyvidia. All eyes going to be on MCW right now. You're not allowed to use item draft there, my friends. It's going to be Brand and Looper once more. All two still going quite well here, and I think that even though this could be a way more I would say difficult without the Nia, it is still doable for the time. It's still doable. 2 fusion damage guy, but he needs to be careful. Trying to go for the parry, trying to go for the high risk move. And once again, this time goes for the dodge for the first time. Has to go for the dodge instead. This time goes for the dodge again. Yep. Did not go for the parry. I mean, it has to be switched up, right? You dodge and then you have to parry. You parry and then you have to dodge. And of course, it's also about keeping track with your choices as well. This is something that currently MCW seems to do well. Brand once again with the liberation. And of course, it's going to be another key break ready to trigger. It's going to be Brand to do the honor straight away. Still cannot really disrupt it as it is for the 1 minute time. And of course, another parry coming in over it. Just go for the dodge instead. That's going to cost him a bit of combo string instead. But Joseph could use Brand instead. Oh, is this Spider-Man or something here? This MCW alongside with the Brand gameplay with Looper for the liberation. And I believe that MCW is on his way. Yes, a little bit of disruption on the tempo here to keep going one after another. Brand coming in out of nowhere. Here comes the anchor. Here comes the damage. Not gonna be that much, but still sufficient enough. Trying to be as close to get Hyvidia down as much as possible. But Brand will fall and followed by Looper again. His head is in his hands. MCW. Oh, is that long? No, it's MCW. Oh, yes, MCW was so close. But he was so far. Yeah, exactly. The second attempt against Hyvidia is also going to end in failures by both sides. Balon GTL is back in the game, and it's going to be another boss winner for Hyvidia. I'm really switch it up. Yeah, but I love how actually the boss winner actually only cropped Hyvidia's face, that round face, and instead not the sort of like a wing. Padahal dia tadi ada muarnya, ada kisah. A little bit of a just making sure. Enggak ada efek ya, enggak fix. Ada kan efek? Okay, we head into the final attempt against Hyvidia. Muarnya kan dia pakai Thailand, Balon GTL from Vietnam. Both is going to go toe to toe in order to determine who would gain the lead in this battle. Bareng muarnya kurang ya. Bareng muarnya bareng kisah timnya Sigrika, timnya Talong GTL decided to switch things up. Timnya Charlotte kurang. Instead, terbaiknya this is going to be more of the echo skills damage against Hyvidia. I'm not sure if how much is going to work. Maybe Wuwa bisa ngasih damage gede dalam cuma jam 2 detik 3 detik. Right now we can expect to see that MCW trying to maintain the Nia. I'm thinking I have to switch up with the rotations a bit, or at the very least the timing, or when he chooses to commit the Nia's liberation. Back to Balon GTL though, I believe that with this moveset coming in, he is parryable, choose to go for the dodge instead, and it's going to be another blast incoming with the red attacks. Yes, just need to make sure you dodge that perfectly, and Talong GTL did. Meanwhile, MCW also do well as well for all of his residents still standing strong. Talong GTL, now it's time for Shiyuan to start use the liberation. MCW also used liberation onto Brand as well. Here comes some damage. Looking to tie neck and neck so far. The time advantage is on MCW a little bit. Liberation, the cycle for both of the Rovers are on point so far. Yeah, exactly. But Talong currently is going to gain a bit of a lead here. But of course, MCW also begins the attempt quite way after. I think there's a 10 seconds gap currently, so you have to watch out for that one as well. Back in here, it's quite a very similar moveset coming in by Hyvidia here. I think kemarin yang nontonnya cuma ratusan, sekarang sampai 1,9 ribu. And of course, switching up coming in for the dodge, and perfectly done well to keep Operators alive. Also go for the heavy straight away. That's going to be another chance with the Tune Break being triggered soon. And Pulling is going to make sure to complete his cycle first. Yeah, and here comes the Tune Break as well as the Liberation for Pulling. Meanwhile, MCW gets the Liberation from Brand, trying to go airborne, trying to deal as much damage as possible. Tune Break after the plunging attack was nicely done. The Nia with the Liberation go onto the breakdown form. It's neck and neck so far. Again, didn't relent both of the competitors. Oh, whoa. The Nia got clipped a little bit, but she will stay alive. The Liberation on the breakdown form is going to cause some damage. It's still close. Yeah, exactly. The time advantage is MCW sides though. Exactly. The Nia this time around going to stay alive for way longer, and because of that, I think that's a difference maker on what exactly made him
managed to match up onto Talon GTL, who now already lost Galbrena, so it's only Chu Yuan left alongside with Wuthering now, and of course Brand with the Liberations being airball is going to cancel out off the ground AoE by Hyperdia, going in straight, not losing any time, any momentum whatsoever to complete this attempt. Yes, Hypatia is a spectral resist, so there will be no problem from Chill. Oh! The shot landed onto Bullying, almost fall. But C still stay alive. Meanwhile, MCW will complete this challenge in 2 minutes 5 seconds and should take the dub in the first boss. Hypatia Dan Long though, can he at least close this one out for some advantages? So, one thing to note here, since Dan Long, the round will end with Dan Long using this composition, the previous composition that he used is still playable 3 times. I mean, yes. Well, okay. Except you mean, okay, you mean for that one, right? Yes. Okay. You have to wait out because of the switcher rules here as well. Back into Bullying first though, in with the Liberation. I think that's a wind up by Hyperdia, so you have to watch out for that. In with the intro by Xiu Yuan to reposition himself. That is quite nicely done. And also slice and dice. This is going to be another chance to see a Xiu Yuan masterclass coming in by Talon GTL from Vietnam. Yes, so close now. Hypatia almost fall. The time is not on his favor. It's still a valiant effort with a slimy edge of HP remaining, but also Talon GTL will lose HP because of the 3-minute mark. Xiu Yuan, can he finish it? Just so low, but no, he will fail. Oh, Talon GTL, that was quite pitiful. He would lost this series first. It's going to be 1 score being registered to MCW from Thailand. So it's going to be 1-0 lead from MCW to start off the 3rd place match. Next is Fallacy of No Return with Spectral Resist. Ooh, Spectral Resistance, you said. If this is being the case, but I think that Linnae and also most of the support Fusion actually, team yeah, right now. So I don't think it's gonna hurt for Talon GTL. Definitely not, because he only got Lucy, right, to be someone to actually watch out for in case of this boss pool. But I think MCW though, he got Shawkeeper and Linnae. Yeah, definitely have to mix up a bit. I still think the Mono Fusion would still be the way to go in order to face up against Fallacy of No Return. I agree with that, and MCW earlier is hyping himself up. He's playing with the crowd, he's playing with the camera. He's feeling himself right now. He's sticking with the Mono Fusion team that brought him success against Hypatia. Meanwhile, Talon GTL is gonna go with Augusta, Gabriana, and Xiu Yuan in lineup here. But terbaiknya Xiu Yuan, exactly. Kalau nggak bawa Xiu Yuan ya damage nggak terlalu besar. Malah resikonya tinggi. Away against the Fallacy of No Return. I believe that with him being quite a dated boss, we can expect both competitors there, and actually most of the high tier moving wave players would already recognize his pemain 3 di PSD itu dia emang dia damage di PS-nya buat that MCW with the rotation, the Nia being on field. Si Augusta ini dia nggak dapet buff sebenarnya kan. But it's still Hologram boss level 6 dated or not. This boss are still difficult to clear. And when you have teams that may not be your best option or your most comfortable, that can play an issue as well. Talon GTL has a stacker state, has a team break available as well. Right now, Gabriana with the Liberation will deal a lot of damage here. Exactly, and Toon Break ready to be triggered in order to extend the combo as well. Waiting for Quicksopnya bagus sih, lebih enak sih tanpa healer. Bisa gerak maksudnya juga kalau Quicksopnya bagus. Coming in, it actually didn't interrupt Fallacy of No Return. Enak banget watch out for caranya. that as well. Augusta currently HP in the red zone, but right now he's gaining quite a lot of lead from MCW. It's going to be Sublime the Sun using the card as well, and I think this can be it for Talon GTL, closing down on Fallacy of No Return. How cinematic could that be? Yes, total cinema. MCW though lost in the lost brand, decided, you know what, I'm gonna let this one go. Talon GTL ties the series up 1-1, 57 seconds only to clear Fallacy of Kurang No damage Return. barusan di kiri. Yep, definitely. This is a 3rd place final. It's a 3rd place matches between MCW Lupa deh from nih ya, Thailand and satu Talon GTL from Vietnam. ya. And of Habis course, ya. both are going to go toe-to-toe. They want to go the full distance and try to claim the 3rd place prize of $1,500 US. The thing with MCW team comp is that he has Shawkeeper, but he hasn't used Shawkeeper yet until now. It's going to be Linnae, Lucilla, and Ini agak lain Shawkeeper. partinya aja. This composition is Agak all lidah about Lucilla, trying lupa to ini aneh tadi share aku lihat. the role, and also Linnae with the Tomb Break composition. We can look for a lot of quick swap. Aneh gini aja sudah partinya. Control can also help you closing in the gap. Sunan Jack diamnya. and the
So of course, Lina another one Lucila going out SK. for and loop in level through into right now is internal steroidism. So you have to watch out because I think Lene got clipped mid-air. Waduh, They would susah able Lina shield for shield, ya gonna keep cuy. himself alive. While on GTL though, of course, gonna go with Carlotta Enak ini once again with the Charlotte. liberation, ready to get the lead against Dragon of Thirst. Yep, the DPS Charlotte so mah far semua seems holo, to dia favor mah enak, Talon jir. GTL. He used the same composition. He starts Still out with kecuali Hyvetia, so Resis. technically this is the first time he use all of these characters except Pooling that he already used in Hyvetia Exactly, beforehand. but MCW already lost Lucilla as we speak, and not only Lene and Shawkeeper, the duo Spectral would remain as the HP of Dragon of the Dirge has barely shipped. Yeah, Dragon of Dirge is a fusion resist boss Yes. as well, so that's why he cannot go with triple fusion. And also, you know who else is also a fusion resist boss? What would that be? That would be Reactor Husk. Ah. If they go to distance, it will be really difficult. And look at the pace right now. Talon GTL poised to take this one if bar any unforeseen circumstances. Exactly. We have to wait out and see because right now with the Enlu being level 3 by Shawkeepers for MCW is also going to have to do with Lene as well. I think that at this point, MCW can try to put on distance, but Talon GTL is quite passing with the flying colors here. All three resonators still standing, and I Joki think malah langganan di this band will mulu be ya. his chance to actually getting the lead. Yes, Tadi ada trying kayak to dodge away from dari Dragon Indo of yang pakai Dirge, Joki terkal. trying to get away Buset. from all of the attacks Kena that he's trying to bantai do. bullying. Here comes the launch. Still Ooh, managed to dodge he it already away. lost Pooling though Yes. for Talon, Timing. so but it's going to be Carlotta, and I think this is pretty much doable. Only the main damage dealer. The rest is to keep her alive. Talon here with Carlotta, and he gets the memang liberation, Charlotte and mah there we rajanya have it. holo. Talon GCR from Vietnam finishing against Dragon of the Dirge, potentially gaining a lead over MCW. You know, who di damage kayaknya lebih still masuk kah? have to struggle with two of the Spectral, and neither of them are main damage dealers. Yeah, none of them are doing damage dealer outright, except Lene. If you can try to say that, yeah, Lene can deal a lot of damage with the True Break mechanics. Shawkeeper on the field right now before switching to Lene with Prismatic Overblast. Is trying to make sure, sinking a lot of damage here. There are some shields, there are some defense. Ini So not gonna get killed outright, but needs to be ini main careful with the Lucila, dodge. Here comes the Lina blade, holo. nicely done. Here comes another one. She cannot dodge it. So it's gonna be Shawkeeper remaining. Aduh, anjir, To some dia people, harusnya. Shawkeeper is the best girl, but she cannot do it all alone. Exactly. I think that MCW just goes straight into try to recompose himself 2-1 because Talon comeback, GTL from guys. Vietnam have get the lead. Yes, Talon GTL, this man Menang right di here. Vietnam. One more round and he will Oh. be crowned the third place winner in Wuthering Wave Iya, Holographic. dari tadi tegang dulu. Holographic Talon competition ini. right here in that Overdrive. Holographic Overdrive 2026. One more, just one more, and MCW has to go fusion here. Exactly, and as you already mentioned, Mr. Loyo, if MCW needs to make this one go to distance, he have to make it to the last boss of our series, and that be Reactor Husk, another fusion resistant boss, which means that this current comp that we are seeing right now with the mono fusion, although it's bread and butters, is a managed to have him finishing against Hyvedia. But right now, he has to also go the full distance and try to optimize Udah menang ini his 3-1. resonator pools as well. Meanwhile, though, Talon GTL facing off against Streamless with Havoc resist. So there's no outright Havoc main damage from both sides, if I recall correctly. Unless, oh yeah, Cantarella is Havoc, if I recall. Yes, Hedrella is Havoc, okay. They're gonna head straight into this one though, because I think that the nearest Liberation is also coming in the final act. The second phase of that though, is gonna be Lupa for the intro, go for the punching here. Dreamless still gonna go straight with this whirlwind straight up, and I think that right now it's gonna be quite good for both sides though. Of course, GDR with Augusta, Sublime Menang udah ini Vietnam. of 8 seconds of this run time here, so that's gonna be valuable Dan mati. in the matchup and the speed run tournament. Tampang sih lawan Dreamless mah. And not just the time, but also the damage. Look at right now, it seems neck to neck. But Talon GTL has a bit of a lead with the time mechanic, as well as with all the damage that he has been able to do with technically two main DPSs, and Yun as a huge support. Meanwhile, MCW is still going strong with the fusion composition. It's trying to even out right now. Alright, but meanwhile, back to MCW though, the mono fusion, this one's still gonna be, I think, very valuable pick for him.
And of course, a parry coming in. First time already done. Second time, I think he got hit. Go for the third though. Still not going to be able to disrupt Dreamless actually. But okay, this time it is. And right now, another chance for MCW to catch up against Danlong. Yeah, MCW now has the lead. Danlong CTL has to be on defense. Loss of Guster. One of the main damage dealers has to put it on with Lucy and Chuyuan instead. MCW has Tomb Break available on command on the stagger phase first. Now just a leeching damage. It's a brand turn. Here comes the anchor. Here comes the liberation. Just blasting all the damage as fast as possible, as quick as possible. The stagger gauge is about to be depleted now with the Tomb Break. Trying to extend his combo. Still on the brand, still airborne. Switch to the near. Has the breakdown for. Meanwhile, Talong GTL also lose Chuyuan. So is Lucy available only for Talong GTL. MCW look poised to tie the series, but the near got clipped by the site. Exactly, it's not looking good, but I still think that the two remaining resonators can hack and can actually help MCW to go full distance. Talong GTL only with Lucy remain, try to catch up, but also it's seemingly less likely. MCW coming in with another liberation, obviously, and there's going to be another chance to chip onto the stagger gauge. Meanwhile, have to watch out for Lupa as well. Try to go for the gap closing mechanics here with the branch grappling instead, and of course, just dealing off this damage, being in mid-air, and of course, Lupa being switched right in. MCW equalized with this result of 2 minutes and 11 seconds. Yes, and I think he should be able to equalize here with the time not in favor of Danlong GTL, as well as this run. Lucy by herself can deal a lot of damage, of course, but it's going to be a bit difficult. It's going to take a lot of time, which is not ideal in the speed run. Danlong GTL, though, still trying to stay alive, trying to stay strong, but get clipped in the end. Danlong will fail this run. The equalizer is going to be 2-2. And in the third place match, we will be going to game number 5, going to the distance, going to boss number 5. We'll be going to Reactor Husk. The fusion resist boss. MCW cannot use this competition no more. How would he adapt? Exactly, the composition of Mono Fusion. We see how well he can brilliantly play Looper, the Nia, and then also Branch. But right now, with the Reactor Husk being the last boss, we have to also watch out for how he can actually adapt, knowing really well that he cannot go with the same team comp anymore. Meanwhile, for Talong, I have to wait and see as well. I think that I see his reaction straight away when he realized that MCW actually complete the run and equalize. So right now, all will have to be settled. The third place of Overdrive 2026 will be decided on his attempt on Reactor Husk. That lanyard. The card holder, Sui, you can get it in this event right here. The art is very beautiful. You got Sui, you got Yang, and you got 2 rovers. MCW also trying to hype himself up, saying he can do this. He has a pride and the cheer of the home crowd. We're going to Reactor Husk. How is it gonna go? It is going to be the same comp he used against the Dagger of Dust. It's going to be Shopkeeper and Lene with Lucilla. Probably has Lene and Lucilla splitting the main damage duty. Exactly. Okay, so it's gonna be the same exact idea. I mean, it's not too bad with Lucilla being the carry, despite how unlikely it seems. But of course, right now it's gonna be her in the liberation stage with the Danlong GTL though. I think with Carlotta, this is looking quite promising, but you have to also watch out for the sustainability now. So that's definitely gonna be where Bullying come in. Yeah, Bullying and just trying to buff Carlotta to do a lot of damage as possible. Look at here, a lot of spectral damage here from Shopkeeper. But Talong GTL use the Tomb Break, get the stagger as well. That's a lot of damage done to Reactor Husk, a lot of opportunity to do so as well. Meanwhile, MCW, here comes Turney with a motorcycle charge and doing some bit of damage. Prismatic Overblast. Have a lot of spectral damage on to Reactor Husk. Meanwhile, Talong GTL cycles towards Carlotta. A chance for her to do damage, just dancing around the dodge though from Reactor Husk. Yeah, that's quite unlikely and quite unfortunate when it comes to Reactor Husk's moveset. So Talong GTL, that's going to cost him quite some time. But right now, I believe that one rate are very on an equal term between MCW and Talong though. Meanwhile, MCW currently going to have to dodge out of this lava projectile as well, and currently have to face the exact same movesets coming in by Reactor Husk. Loop going to be deployed first and then go for Lineage intro, trying to catching up onto Reactor Husk. Talong though, Tomb Break about to be triggered, but I think that all 3 resonators can still stand and manage to complete the challenge. And it hits too. Bullying Liberation is gonna hit. And nice dodge onto the claw as well. Here comes Judge trying to use the liberation. Here we go. Carlotta tagging in pretty soon. And here comes Carlotta. Meanwhile, MCW is just shaving damage. Reactor Husk
Shawkeeper is going to do a lot of spectral damage as well. Switching, ya. not switching yet. Still Shawkeeper, still under defensive duty. And meanwhile, as I was saying, all the spectral damage has been proc. Meanwhile, Talon GTL, one of them got caught. I'm not sure who it is on a one-shot spree. And it's Carlotta, the main damage dealer as well. So how can he grab her with her being that small? Meanwhile, MCW also still standing tall. I think that this is his chance right now. He gained the lead in terms of progress as well. Toon break ready to be ruptured. We have to also watching out because Rosilla is coming. And of course, yeah, definitely Fooling is on such low HP as well for Low GTL. We have to go through and through. But right now, it seems like the discernment and MCW already celebrating. He's going to finish it off reactor Husk. The reverse sweep is complete. Yes, MCW would manage to claim this third place in Wuthering Wave Holographic Overdrive 2026. GG well played to Talon GTL still. He has done a great job. MCW is aura farming, but he extended his hand. Sportsmanship moment for two competitors here. Exactly, MCW did it. Of course, he's going to be disappointed to not making it to the grand finals, but the third place it his, and also the prize of $1,500 US, making the Thai crowd proud, definitely. Meanwhile, we're going to have to go give a lot of props and respect for Talon GTL from Vietnam as well. I believe he had made all the Vietnamese fans, Vietnamese Wuwa fans proud with this run in this tournament, being the representative, and also he's going to finish in the 4th place and receive the prize of $1,200 US as well. They should be proud. It's a brilliant performance from Talon GTL, but at the end of the day, it's MCW who comes up with a dub, and he will claim the 3rd place finish. The grand final stage has been set. It's going to be between Futasilla and Raging Set. Thailand versus Indonesia. I think this battle can be the battle for the ages. Futasilla, I would say he is the best drafter in this tournament so far right now. Wuthering Wave Holographic Overdrive, his composition, his draft, and also his ability to play the off-meta composition, something that you don't see every day to the fullest of their potential, is his strength. Meanwhile, Raging Set, you give him anything, he's gonna play it really well. If everything falls into pieces where he wants it, he will win. So it is the battle of win condition, Facepalm. Exactly. So definitely that's gonna be something to look out for as well. Futasilla, probably there are way too many clutch moments by this point. This Thai representative already make his capabilities as a rovers being known. Meanwhile, Raging Set, after all of the tournaments being held in his country of Indonesia by all of the dedicating fan base, Wuthering Waves, this is going to be another cases for him to go and win it all for his country. Meanwhile, before we head into the grand finals, there are going to be the special segments where we have a special guest. Many of them, some of them you may be not as familiar with, but also many of them you're going to want to watch out for. We're going to come back to the grand finals right after this segment. Don't go anywhere. เหมือนกับไม่มีใครยอมใครแบบเฮ้ยทางนี้โอ้โหมันสนุกมากๆจริงๆค่ะเอาล่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเจอเนาะเพราะว่าเดี๋ยวในเซสชั่นถัดไปทุกคนเนี่ยน่าจะทราบแล้วว่าเรามีความพิเศษอะไรรออยู่อดใจรอสักครู่เพราะว่าเดี๋ยวในช่วงนี้แจกของรางวัลกันใช่ไหมเดี๋ยวแจกของรางวัลกันสักนิดนึงก่อน Itu apa pialanya anjir, PB kah? นี่เลยนะคะก็จะเป็นเหมือนแบบชุดคิด pialanya ที่มี PB ตัวละครหลากหลายนะคะอยู่ในบ็อกเซตนี้นะคะพร้อมทั้ง PB cabi anjir pialanya warna emas จากแบร์เฮาส์เหมือนเดิมเลยค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้หลบให้ก่อนปึ๊บนี่นะคะสำหรับผู้ที่จะได้รับไปบ็อกเซตนี้จะต้องอยู่ภายในงานเท่านั้นนะคะและ Apa ini lu Gidro? 3 2 1 มาเลยจ้าใครจะได้เป็นเจ้าของคุณสุภกรป้อนมโนธรรมยกมืออยู่ไหนอยู่ค่ะประมือบัตรประชาชน Ya kan pindahin, sudah sih kan sudah terbuk. แบบว่า Yang uang hasil HP. เอกสารอะไรก็ได้ที่สามารถยืนยันตัวตนได้เมื่อสักครู่นี้เขาเอาพาสปอร์ตมาด้วยไม่รู้ว่าจะทำการเดินทางไปไหนต่อหรือเปล่าไหนคะประตูนี้นะเดี๋ยวขอทางให้ผู้โชคดีของเราด้วยบัตรประชาชนใบขับขี่อะไรก็ได้สามารถยืนยันตัวตนได้เลยนะคะยังพอมีเวลาสุภกรป้อนมโนธรรมเชิญเข้าจุดมาร์กิ้งเลยจ้ะนี่
Tiket apa itu cuy? เย้ยังพอมีเวลาเนาะโอเคมาได้เลยนะคะสำหรับของรางวัลชิ้นต่อไปของเรานั้นก็คือสแตนดี้นะคะเชียบโคน่านี่เอาไปเลยแล้วก็มีกิฟต์วอเชอร์จากแบร์เฮาส์เหมือนเดิมนะคะส่วนลด 50% ค่ะ1 2 3 ไปและผู้โชคดีได้แก่คุณ Naris Lim Congratulations Where are you Please show yourself Naris Lim Naris Lim ถ้าเกิดเป็นต่างชาติเราจะเขาจริงแล้วนะคะ one Naris Lim 2 and Naris Lim 3 sorry แก้ตัวอ่ะ next let's go Congratulations to นัชนนท์พูนสวัสดิ์นัชนนท์พูนสวัสดิ์ออกสำเนียงไทยนัชนนท์พูนสวัสดิ์นับ1ค่ะนัชนนท์พูนสวัสดิ์นับ2และนัชนนท์พูนสวัสดิ์นับ3ชิ้นเดิมนับไปต่อโอเคไปต่อเลยจ้ะTidak saja mano เย้สัจจะมโนน่าจะใช่ไหมคะสัจจะมโน Di mana ini tidak saja mano ยังมีเวลาไหมเรื่อยๆยินดีด้วยค่ะเข้าจุดมาร์กเลยจ้ะกล้องนี้หน่อยกล้องวิดีโอภาพนิ่งเย้ยินดีด้วยนะคะไปกันต่อค่ะเดี๋ยวเรายังจับกันต่อเนื่องนะคะสำหรับรางวัลต่อไปนะคะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเวลาสุดพิเศษที่ทุกท่านรอคอยนะคะเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาไฮไลท์ Cepatkan Vina cepatkan guys mana ini เป็นเครื่องรางวัตถุมงคลนะที่ใครที่แบบพกไว้ก็จะมีแต่ความสุขนี่ค่ะแล้วก็จะเป็นกิฟต์วอเชอร์นะคะจากแบร์เฮาส์ค่ะลด 50% นะ1 2 3ไปใครจะได้เจษดาชัยยะนรงค์ค่ะมาเย้ยืนยันตัวตนด้วยมีกำลังใจแล้วว่าออกทุกรางวัลเลยตอนเนี้ยเย่ยินดีด้วยนะคะบ็อกเซตไม่เอาออกมาแล้วเหรอ หยิบอันนี้ด้วยถืออันนี้ด้วยโชว์ให้กล้องนี้ดูหน่อย1 2 3บอกมือเย้ภาพนิ่งสร้างรายได้ยินดีด้วยค่ะไปกันต่อเลยจ้าเดี๋ยวรอดูนะคะว่าอุ๊ยบ็อกเซตมาอีกแล้วแอบดูก่อนตื่นเต้นเหรอสุดท้ายเหรอนี่นะคะเป็นบ็อกเซตนะคะอันนี้ของอะไรอิอุโนะเหรออิอุโนะอูโน่เหรอนี่อูโน่เดี๋ยวดูนะว่าใครจะได้อยู่ไม่ไหวอุ้ยตื่นเต้นแทนดาราสาวเดินมาแล้วนะนี่นะคะเป็นบ็อกเซตสุดท้ายของช่วงนี้แล้วนะคะกับกิฟต์วอเชอร์ค่ะส่วนลด 50% นะคะจากแบร์เฮาส์นั่นเองจะเป็นใคร3 2 1มาขอให้ได้ขอให้โดนขอให้โชคดีขอให้อยู่ในงานชัดด้านในพันจันเอาอีกแล้วพอเป็นรางวัลใหญ่แล้วทำไมเงียบเอาใหม่นะชัดด้านในนับ1ชัดด้านในนับ2นะแล้วถ้าเกิดไม่ได้คือเก็บใช่ไหมชัดด้านในนับ3ขอไปต่อค่ะอีกรายชื่อนะคะทุกคนจิตใจไม่อยู่กับดิฉันแล้วค่ะตอนนี้จิตใจไม่อยู่กับดาราสาวของเราแล้วนะคะชยพรทองอุทัยศรี
ชยพลค่ะชยพลทองอุทัยศรีนับ1ชยพลทองอุทัยศรีนับ2และชยพลทองอุทัยศรีนับ3ขอบคุณมากค่ะใครช่วยนับขอให้ได้รางวัลใหญ่นะคะอ่ะไปกันต่อเลยจ้าอรินดาเหรออรินดาหออัมพวันวงศ์ค่ะอรินดาเนาะรอเรือหรือทอทงอรินดาปะอรินดาหออัมพวันวงศ์นับ1อรินดานับ2และอรินดานับ3ขอบคุณมากอีกทีหนึ่งแทนใช่รางวัลใหญ่นี่เหนียวแน่นมากจริงๆนะคะปฏิภาณพร้อมเจริญยกมือปฏิภาณพร้อมเจริญถ้าไม่ออกเดี๋ยวเก็บใช่ไหมโอเคและจะนับแล้วนะปฏิภาณพร้อมเจริญนับครั้งที่3แล้วเมื่อกี้2ไปแล้วเก็บก่อนคือเท่ากับตอนนี้บ็อกเซตใหญ่ของเราถูกเก็บไปแล้ว2เซตนะคะก็ใครที่ยังอยู่ในงานกับเราขอให้โชคดีนะคะกองเชียร์ตอนนี้เป็นยังไงพร้อมกันหรือยังขอเสียงหน่อยเร็วและถ้าทุกท่านพร้อมแล้วตอนนี้ไปพบกับสเปเชียลแกสของเราได้เลยค่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับซอฟวอร์เรนโอ้ยหล่อมากApa ini Jir? Di Korea? และขอต้อนรับดาราสาวของเราคาบิเลีย Spin saha ini? Camelia Admin เพื่อสร้างสีสันและความสนุกสนานนะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับแอดออฟและลุงฮูกเย้สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะออนสเตจก่อนนะคะทุกคนนะคะโอ้โหเป็นยังไงคะกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึ่งได้เลยสุดยอดมากๆเชื่อไหมว่าหลายๆท่านเนี่ยบางคนมารอตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะแต่ละคนก็ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้แล้วอยากให้ทุกท่านช่วยแนะนำตัวสักนิดนึงการเริ่มจากด้านนี้ก่อนเลยค่ะครับสวัสดีครับชาวอูบาทั้งหลายครับซอฟเวอร์เรนครับผมสวัสดีครับนี่ซอฟ Artis Thailand คนต่อไปนี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวดิฉันจะแนะนำเขาให้เองนะคะสวัสดีค่ะดิฉันก็คือดาราสาวนะคะชื่อว่าแคมิเลียค่ะ แต่ว่าท่ายิ่งใหญ่โอเคส่งจูหัวเราะ Admin Kamel aja โอ้โหระวังอย่าหันหัวแรง Admin Camelia โดนชกไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะเดี๋ยววันนี้คือแบบผมมาแก้แค้นนะสวัสดีครับพี่ออฟจากการทีวีนะครับสุดท้ายสวัสดีครับน้องฮูกจากช่องฮูกเกมมิ่งครับลุงก็พูดไปทำไมเปลี่ยนสวัสดีครับลุงฮูก Ini siapa gitu? Konten kreator kayaknya ya? ในเมื่อตอนนี้เนี่ยทุกคนขึ้นมาอยู่บนเวทีแห่งนี้แล้วนะคะอยากจะให้ซอฟเวอร์เรนก่อน Konten kreator Wuwa kayaknya ini orang ini. Ini artis ya artis เจอกับแฟนๆเนี่ยชาวโรเวอร์แล้วก็แฟนๆ Wuthering Wave ค่ะสวัสดีทุกคนนะครับก็ไม่นึกว่าจะได้มาอีเวนต์ของเกมนี้เลยนะครับเราก็เป็นหนึ่งคนที่เติมไปหนักเหมือนกันผมว่าขอบคุณที่จ้างมาผมจะได้ไม่เอาตังค์ไปเติมเพิ่มนะครับผมสายเติมของเราเกลือด้วยครับเศร้าเลยผมมาอีเวนต์ไซเบอร์พังครับแล้วก็เติมเจ้าลูซี่ครับผมแล้วก็ได้ผู้ชายผมเทาแปลกๆเชิดสิงโตครับหัวเราะเขาแรงมากเลยไม่หัวเราะนี่คือทุกคนก็เป็นไงมีเพื่อนอะไรอย่างนี้แบบเป็นเพื่อนกันเงี้ยหรอคือมันสีทองมาแล้ว5 ดาวก็โอ้ยได้ลูซี่แน่นอนก็บอกว่าเกมนี้เรทดีเชิดสิงโตกลางพระจันทร์นะโอ้โหเจ็บปวดเลยก็นี่
ไงเป็นการแบบเหมือนกับทุกคนเห็นไหมเขาจะไม่มีใครที่แบบว่ามีอภิสิทธิ์เหนือใครเห็นไหมเพราะว่าซอฟเวอร์เรนเองก็เหมือนกับทุกคนเลยค่ะ จริงครับ โอเคอะคามิเลียคะวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกแบบดีใจไหมคะอันนี้น้องเขาเข้าใจไหม เข้าใจสิ เขาเป็นคนจริงป่ะคนจีน ใช่สินี่ไงเป็นดาราสาว เดี๋ยวเช็คอะถ้าเข้าใจชู3 นิ้ว ไหน ไหนขอดู3 นิ้วหน่อย โอ้โดนต่อยอีกแล้วนะมายืนข้าง ผม ๆเลย บอกแล้วไม่เข้าใจไหนชู3 นิ้ว บอกว่า3 นิ้ว คุณอย่าไปแกล้งเขา เขาเป็นมือโดเรมอนเขาอยู่อย่างเงี้ย เขาบอกว่าคนนี้เขาพลังเยอะมากนะครับ ไหนเขาบอกว่าคุณงัดข้อเทพมากผมขอเช็คของหน่อย เฮ้ยไปแล้วใจเย็นไปแล้วเฮ้ยข้อหรอ พอก่อนเดี๋ยวหักพอก่อน แขนหักนะใช่ได้ขึ้นดีขึ้นดี โอ้พลังมา พอแล้วไม่จับไหมล่ะข้างนอกไหมล่ะยังไง Deh, nonton stream. ไปเลย Selama ini 26 menit lagi, Jir. กันก่อน Lihat tiaping ว่า dulu. เขาดีใจแหละที่ได้เจอก็ โอ้ดี อันนี้ แล้ว ค หัวน เดี ก็ ยว ไม่ กับ ได้เล็ เมื่ ก อวาน เล ใน ย โซเชียลเนาะ เดินมาเหมือนจะเอาเรื่องอะไรดิฉันสักอย่างหนึ่ง ต้องถามว่าเมื่อวานใครมีเรื่องกับน้องคาเมเลียแล้วบ้างครับ มีไหม พี่ถาม คู่กรณีเยอะ พี่ มาก ถามว่าใครไม่มีเรื่องกับคาเมเลียบ้าง ใคร วะ ยังไม่มี แอบไปดูในคลิปวิดีโอเหมือนโดนเหวี่ยง หมุนเลย ลุงฮูกวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง Lung hung. Mana hai, lung hung. เราก็อยาก Ngerti aing cuy. เอาไม่ได้บ้างก็ไม่ได้ แต่ว่าผมหลุดตัวเดียวกันเลย เป็นเราเรียกน้องว่าลิงยักษ์ Let's go Sab Indo. แอดออฟอะค่ะ Mudah-mudahan Damin ya. จะเจอกับโรเบิร์ต Bang Jet juara. Nanti ditarungin lagi gak sih antar server? Ya misalkan nanti ก็ไม่ได้มีแค่ ada สตรีมเมอร์อย่างพวกเรา kejuaraan server Asia gitu, ada kejuaraan server Eropa sama แล้วก็ที่ดีใจกว่า turnamen server Amerika juga kan? ทุกคน Apa udah? ยอดไปเลยนะครับ เห็นไหมเป็นแบบว่าเอาไหนใครเกลือมาแล้วขอเสียงคนเกลือมาแล้ว Kayaknya belum deh. Ini baru saya doang kan ya? อันนี้ ผมอยาก เดี๋ยว รู้ นี้ ว่า มันเป็นเรื่องน่าภาคภูมิใจไปแล้วเหรอการหลุดเลทการเกลืออะไร ไม่ เนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดาไง ผมอยากรู้ว่าเรา เดี๋ยวเราก็ต้องได้อะไรดีๆกับเขาบ้าง เราเกลือกับตัวละครหรืออาวุธมากกว่ากันครับ โอ้โหเรียง คือต้องบอกว่าเกม Siapa sih ini ไม่ anjir? ทำร้ายใครส่วนตัวละครจะมาคล้ายๆหมีแพนด้ามาเป็นช่วง อ๋อ ๆช่วงไหนมาก็มาช่วงไหนไม่มาก็หายไปเลย มีช่วงไม่มาด้วยเหรอ มีก็เมื่อวานนี้นายทุนผมมาเปิดที่หน้าบูธเลย เอ้ย กดเติมกันสดๆ 10,000 บาท โอ้โห หลุดลวด 2 ตัวอื้อหือ โอ้ คนลุกไปหมด ก็อยู่กันนานๆไง จะได้เหมือนลุ้นไปเรื่อยๆเกลือบ้างแบบเทพบ้างอะไรแบบปนๆกันไป ต้อง Satu tuh kalau antar server tapi kayaknya kayak server saya aja, sia aja, main ถู complete ก aja เลย gitu. ครับถูกอันนี้ถือว่ามาถูกทาง ใช่ ครับ ใช่ครับ มันต้องมีการลุ้น Harusnya sih kalau udah server saya gitu maksudnya udah ตีเหมือนกัน ada perwakilan gitu. ออกเร็วตรง Terus kalau kayak gitu mungkin nanti jadi มีความรู้สึกแต่ไม่แต่คนดูสนุก ada Turney semua servernya เขาไม่ gitu. สนุกไงข้าวเขาไม่อร่อยไง ก็คือที่โดนกดโดนรีพอร์ตก็คือเรื่องเปิดออกดี โชคดีนี่โดน เขาชอบตอนเราโมโหเนาะ ใช่ครับ เวลากำลังทำไมไม่ออก Biar makin seru. สแกนตังค์นี่เขาจะมีความสุขเป็นพิเศษ เฮกันลั่น ข้าว นี่แห เขา ละ อ มัน ร่อย เป็นเรื่องปกตินะคะอ่ะคำถามต่อไปในงานของเราเนี่ย Jadi itu kualifikasi dulu gitu. Dari perwakilan dari saya tapi nggak tahu. การแข่งขันเท่านั้น Welcome teman-teman, malam juga. คอสเพลย์มีกิจกรรมแอคทิวิตี้ที่ทุกคนเนี่ยไปตามหาด้วยก็เลยอยากจะถามว่าแต่ละคนเนี่ยประทับใจแบบในส่วนไหนของงานมากที่สุดซาวเวอร์เรนชอบส่วนไหนคะ โซนเกมนะครับอันล็อกทุกตัวเลเวลตันแล้วก็เล่นอะไรก็ได้ครับผม วันนี้ให้เราเลือกได้เต็มที่ ใช่ เลย ก็ ใช่ไหม มีตัวใหม่ที่เพิ่งปล่อยมาใช่ไหมฮะ ใช่ ได้ไป ซุย ได้ซุยๆได้ไปลองกันยังครับ ลองหรือยังไหนใครลองแล้วยกมือหน่อย ลองฟรีโดยไม่ต้องเกลือนะครับอันนี้ ก็เลยดีครับ อัน แล้ว นี้เห เดี๋ มื ย อ วน ค่อยไปเกลือด้วยกัน เหมือนซูบารีจะฝังใจนิดนึงนะอะไรเกลือเนี่ย นั่นน่ะสิรู้สึกมันติดอยู่ในใจขง เหมือนเขาโดนมาหลายรอบแล้วยังไงไม่รู้ โด แบ น บ มาหลายรอบ Joki udah jalan kah? ตอนแรกผมจะพยายาม Belum teman ya? Lucy S6 Pengen nonton ini dulu, final dulu. ไม่ไหวจริงครับ Paling malam ntar. ตัวนี้ผมไม่ไหว แต่ว่าผม Tadi aku baru beresin ini Joki Explore. คุณเจอคนเดียวติดกันหลายรอบเลยครับ มีหนุ่มเชิดสิงโตกับไอ้ผู้หญิงออกจากกล่องนั่นใช่ Nonton final dulu ini. เหรอ ที่ลำอย่างนี้เลยไหม Nanti sore mau keluar dulu, aku paling nanti bis maghriban deh. เป็น5 ดาวที่ทำร้ายจิตใจครับ Live lagi. โอเคค่ะคามิเลียค่ะวันนี้ Itu kalau sempat mah abis final beres jam berapa sih? มากที่สุดค่ะ Ini 20 menit lagi jam 3 berarti ya final mulai. Jam 3.
Kalau keburu boleh ntar habis final. Pak ini bahasa Thailand ini turnenya tuan rumahnya di Thailand. พอก่อนมานี่เก็บด่วนเลย เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ต้องขอโทษทุกคนด้วยครับดูเรื่องเนี่ย ตอนเจอเราไม่เห็นเป็นงี้เลยชกเดี๋ยวไหนแล้วเจอกันทำไงนะต่อยโดนต่อยบ้างโดนทุ่มบ้างนะคะครบได้สองมาตรฐานเหลือเกินลุงฮูกชอบอะไรบ้างที่ผมชอบคอสเพย์ครับค่ะคือต้องบอกนี้แก๊งคอสเพย์เนี้ยครับเหมือนพวกล่ารางวัลเราจะเจอเขาตั้งแต่งานครบรอบแล้วแล้วตอนงานครบรอบเนี่ยเขาก็ได้รางวัลตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นออลสตาร์ถูกต้องแล้วเขาก็เอาดาบมางวดนั้นเมื่อต่อมาเมื่อวานนี้เขาก็มาเป็นชอคีเปอร์แล้วเขาก็กางปีกอีกคือตอนป๊อปปูล่าโหวตเราตัดสินใจว่าเฮ้ยเราไม่ให้เขาดีกว่าเราคิดว่าแชมป์แน่เลยเราก็เลยไปให้อีกคนหนึ่งแล้วก็แชมป์จริงแล้วเขาก็หันมาบอกว่าพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับพี่เจอกันทุกวันทุกงานก็เลยชอบเป็นพิเศษรู้สึกว่าแบบแรงบันดาลใจเขาสุดๆจริงๆเพราะเขารักWuthering Waveมากเพราะว่ามาแต่ละครั้งเนี่ยเข้าถึงคาแรคเตอร์ตลอดใช่ครับได้ค่ะ Sambil nunggu Yeping aku แอดออฟละคะวันนี้ Joki dulu dah guys ya ชอบแบบว่าพาร์ทไหนที่สุด2 วันแล้วกันมา2 วันแล้วนี่เราถ้าเป็นผมน่าชอบdia sambil nunggu mulai final ชอบซื้อของช้อปปิ้งนี่เพิ่งไปจีนมาเพิ่งกลับมาเลยไปกวางโจวนี่แหละไปWuthering Wave kita kecilin dulu ที่ใหญ่เขาเลยของจีนเลยไปซื้อของช้อปปิ้งเมื่อวานก็มาอวดแล้ววันนี้ก็มีอีก2 วันเลยตรงนี้ใช่ไหมมีของที่เหมือนทางจีนไม่มีด้วยนะบางอย่างผมหาคีย์บอร์ดยินหลินตั้งนานมาอยู่นี่เฉยที่นู่นไม่มีแล้วไปจีนทำไมก็ไม่รู้งงมากมาที่ไทยคือบรรยากาศที่เขาสวยนะครับใครที่สายสะสมเนี่ยแนะนำเลยแล้วที่โมโหสุดคือมีตุ๊กตาคาเมเลียเราก็ซื้อมาจากจีนแล้วไงที่นี่มีไปทำไมวะแบบเหมือนมาเวลาออกอีเวนต์เนี่ยมาซื้อที่ดีกว่าเปิดประสบการณ์ไงแต่ว่าที่นี่ครบอยู่แล้วใช่คือเขาขนมาให้เราช้อปปิ้งถึงดินแดนไทยเราโดยที่เราไม่ต้องลำบากเหมือนผมไปตรงนู้นก็ได้ก็คุณไปบอกเขาว่าของขายน้อยอยากได้ของขายเยอะกว่านี้เขาก็ขนมาให้คุณไงคุณมาArif dikit lagi อะไรไหนใครชอบอะไรเมอร์ชันไดส์อะไรมาแล้วไหนโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมคอลเลคชั่นใหม่เดเนียเรียงชมพูอะไรนะทำดีครับถือว่าทำดีไหนมาโชว์ด้านหน้าหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเปิดประมูลนะครับวันนี้เดี๋ยวบอกก่อนนะฮะถ้าไม่มีคาเมเลียติดอยู่นะระวังโดนต่อยนะโดนชกนะโคตรตึงเดี๋ยวนะคะสัมภาษณ์นิดนึงอันนี้ชื่ออะไรคะเนนะคะทั้งหมดที่เห็นเนี่ยก็คือช็อปในงานนี้หมดเลยเหรอสุดนี่ก็คือแบบว่าไปมาไหนอะไรที่ได้มาจากงานนี้บ้างโอ้ยน่าจะแยกไม่ออกนะBantuin Nobar เยอะจนหาไม่เจอแล้วนะคะตอนนี้จำไม่ได้ว่าอะไรเป็นล็อตแรกอะmain aman แล้วรู้สึกว่างานนี้ประทับใจอะไรบ้างที่สุดเลยโอเคครับปรบมือดังๆให้เนด้วยระดับลูกสาวเลยนะสุดยอดมากเลยอ่ะนี่แบบว่าตัวจริงมากๆมีใครซื้อมาอีกไหนโชว์สิอยากเห็น油断してはならぬわらわの後ろに立つมีอะไรบ้างนะทิ้งเส้นให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะลูกคอลเลคชั่นใหม่ข้างหน้าเลยครับเป็นของเดนิเลเซอร์เยอะมากเลยแต่ว่าตัว Pasti BPJS 夜道は絶เราแวะไปดู帰る術なしแล้วก็เรารู้ว่าเรามาวันนี้กี่วันซึ่งเดี๋ยวจบนี้เดี๋ยวหุ้งจะไปซื้อเดี๋ยวฝาก気持ちを手は今日死はแล้วพูดว่าโดนขับเข้านะผมอยากให้ทุกคนแบบว่าช่วยฝากอะไรนิดนึงว่า心は雪のごとくついの塵を告げるถือว่าเป็นมือใหม่Skill sakit banget lain itu Nobar sumpah dah โอ้ทั้งอาวุธและตัวละครนะครับเป็นคำประทานที่ดีครับดูเขาฝังใจจริงๆค่ะยังไงช่วยให้เขาเชื่อหน่อยได้ไหมคะทุกคนฝังใจเชื่อผมไม่ใช่แค่ผมระยะตัดตวงเดี๋ยวออกไปลองเปิดเลยไหมผมว่าจริงดวลสดเลยเหรอลองดูได้ลุงพู
เขาเลยเขาเลยหรือยังไงเขาพูดจริงไม่ได้ ไอ้ พูดจริงให้พูดไทยไม่ได้ asem dah พูดจริงเดี๋ยวคน ตัวเราพูดไทยได้ไหมถ้าได้ชู2 นิ้วเดี๋ยวคุณก็โดนทดสอบก่อน ไม่โดนชกก็ฝากทุกคนก็อยากจะบอกว่าคิวนี้เกมเนี่ย Jangan mendingan bawa bayi ya di sini. SK bayi ya. Biar aman kayaknya. ก็ถือว่าเล่นได้มุมกล้องอาจจะมีเผยบ้างก็ถือว่าเล่นได้ยังแซวมุมกล้องอยู่ถูกก็อย่ากังวลโดนชกนะอย่ากังวลเราเล่นได้หมดเรื่องอะไรเราก็มีเยอะมากไม่จำเป็นต้องเล่นเฉพาะตัวแต่ถ้าอยากลองก็ลองได้หรือว่าออกตัวผมมองว่าเกมที่ดีคือเกมที่ทำดีมองว่าเขาเป็นที่สุดยอด死は終了のごと舞い散る桜よすべてわらわのもとにก็น่าจะเจอหลายที่งานมหาลัยเขาไปงานสงกรานต์ที่น้ำสีลมพวกเราก็ไปกันมาหลายที่บ้างอย่างเสื้อส้มเนี้ยก็จะเห็นว่าเราอยู่กับการเปลี่ยนผู้ชายเสื้อส้มใช่นี่คือเสื้อของการไม่ค่อยอยากนับพุ่งตบผมไปเมื่อวานของรางวัลไปหลายที่ตบเมื่อวานอ่ะที่ตบเมื่อวานนี้คือเราดีใจที่เราไม่ได้ดูแค่หน้าจอเราเป็นบ้างก็ถ้าเกิดมีเงินก็ฝากสนับสนุนกันแล้วก็มาร่วมกันน้องหมัดหนักจะได้มาอีกเขาฟังไม่ออกเขาฟังใช่ไหมมาดูฟังออกแปลกๆนี่นะจะออกครับผมก็อยากให้มีอีเวนต์บ่อยๆนะครับพวกเราก็ไปยืดขึ้นหน่อยแล้วก็ในฐานะเจอคอมโบที่ดีเลยเฮ้ยแดมไหนๆถือไม้ขึ้นมาแล้วนะคะพี่อยากฝากกับเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นรอบสุดท้ายอยากจะให้กำลังใจทุกคนทุกคนติดจรวด修羅の道ก็บอกไหลลื่นไก่น้ำมันที่เหนื่อย心は雪のごとくทำคอมโบได้ติดแล้วก็ไม่มีอะไรผิดพลาด終わりにขอบคุณมากเลยค่ะหันกลับไปขอถาม2 คนนะคะลุงคู่แล้วก็แอนออสเพราะว่าชมกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ที่บอกอะว่าไปอีเวนต์ของวัฒนธรรมเนี่ยมามากเลยเลยอยากจะให้แชร์ให้เราสำหรับการความเป็นยังไงบ้างก็จริงบอกก่อนบางคนที่มางานแล้วไม่ได้ไปก็ไม่รู้ซ้อมอะไรวันนี้ก็ไม่รู้ไปคือบอกนี่ก่อนambil resiko anjir aduh habis คนซ้อมมา8 ชั่วโมงอ่ะไม่คุณเอาผมมาทำอะไรไม่ถ้าอยากจะบอกทุกคนว่าต่อให้เป็นนักแข่งซ้อมไปเลยก็ยังมีพลาดคนที่คุณยังไม่กล้ามาแข่งผมเห็นคนทางบ้านหลายคน itu harus dibunuh bareng lagi ya saya sumpah deh เขายังรู้สึกว่าไม่กล้าแข่งพูดต้องแบบสุดยอดแน่เลยคือเรามีน้ำมันเขียวของตัวเองน้ำมันเข้าไปเลยชิโมติวแดงเลยน้ำมันเขียวตาตัวเองโดโก้มิเทลถ้าถือว่านิ้วมันได้เวลามาเล่นได้เองนะมาอิชิซากุระよすべてわらわのもとにพวกคุณมาสเตอร์เมโลลี่ไหมครับเล่นก็ได้อย่างเงี้ยหรอเอาใหม่เมื่อคืนกี่โมงดีกว่านะแล้วคนเนี่ยนอนหรือยังโอ้โหอ๋อแล้วเหรอตี 2 what the hell เปล่านอนไป2 ชั่วโมงก็อยากให้ดูกันว่ามีเกมที่สามารถมาจัดได้แล้วก็จัดตลอดด้วยไม่ได้จัดแล้วก็จัดเลยไม่ได้มีแค่เฉพาะฝั่งด้วยก็ลองดูครับเต็มที่ดูให้เขาดูว่าคนไทยติดเกมไม่แพ้ใครในโลกสุดยอดครับเยี่ยมมากค่ะเขาเรียกมุ่งมั่นที่มุ่งมั่นเรามุ่งมั่นกีฬาทำกีฬาaduh wah hampir mati anjir gorinanya ก็มีแข่งขึ้นมาตั้งแต่ e-sport ครั้งแรกเมื่อปีต้นปีป่ะ asam เรา
อบแรกกระแสตอบรับปีนี้ nggak ada ahlak gini itu udah buat 2 healer loh ini ทุกคนแบบ fix aja sakit แล้วโอ้โหคนมีงานมากครับวันนี้เป็นรอบ2แข่งไปไกลกว่าเดิมเป็นระบบ nggak ada nih 4แล้วเข้ามาด้วยกันแล้วก็นักแข่งก็จากประเทศอยู่ที่นี่สำหรับผมมันคือเคยลองมาดูแบบโอ้มันอยู่ที่บ้านเราด้วยไงอีสปอร์ตเราคืออะไร10 โลใครออกก่อนได้อีสปอร์ตช่องเรา10นะอ๋อแข่งไม่จบแต่ว่าเรามีฝั่งแข่งแบบแล้วมันยากกว่าเกมโซอีกนะเอาจริงเพราะว่าเล่นที่บ้านเนี่ยมันประมาณนึงแต่ว่ายืดครึ่งเลยทีเดียวคุยเรื่อง40,000ตายดิวทำไมต้องหลอกขอ2 ทีก็เรียกว่าเก่งมากแล้วก็เล่นเฟกในความมุ่งมั่นเนาะแล้วก็ที่ฝึกซ้อมมาก็ทุกคนเก่งดีครับเราได้แค่บอลนะเรามอนสุดยอดครับทุกคนคำถามสุดท้ายแล้วนะคะก็อยากให้ทุกท่านต้องทำติดตามฝาก oke nice very nice next 2 lagi SVI นะครับผมก็มาอวยพรให้เยอะให้ผมเล่นเก่งขึ้นแล้วก็ไม่เกลือแล้วกันนะครับสำหรับแฟนนะครับผมก็เกมบูลลี่เวฟเป็นเกมที่มีคุณภาพและเรื่องดีมากแล้วก็ผมเชื่อว่าเกมนี้ไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะที่จะทำให้เล่นได้สนุกอย่าทำอย่างนั้นครับมันเป็นสิ่งที่ไม่จริงผมเข้าใจครับผมเพราะว่ากิเลสจะนำพาพวกเราให้เติมเองครับเวลาตัวใหม่มาแพชใหม่มาอาวุธใหม่มาเดี๋ยวมันก็ทำให้เราได้เติมเองแต่ว่าเกมนี้ไม่ต้องเติมก็สนุกได้ครับแล้วกันเกมฟรีเนาะเกมฟรีเราพูดเหมือนพาผู้ประสบภัยมาเราพูดหาเพื่อนให้คนซัพพอร์ตเกมดูให้คนมาซัพพอร์ตมีงานดีๆอย่างนี้เรื่อยๆไม่ต้องเติมก็ได้เพราะว่าครับเดี๋ยวมันจะมีHitman banget cok เป็นบ็อกเซตนะคะเป็นเข็มกลัดนะคะกระเป๋าผ้าแล้วก็กิฟต์วอลเชอร์ส่วนลด 50% จากแบร์เฮาส์ค่ะและผู้โชคดี
harus fokus menghindar anjir ini lawan level stress 40 tuh cepet banget anjir damage ke holo siapa guys cara Denponกดแล้วเขาไม่อยู่ก็เหมือนกดได้เหมือนยากมากนะครับเมื่อวานเรากดก็ไม่มาแล้วมาข้ามมาแล้วถือว่าร้านอาหารแล้วนะอย่าไปทักที่เดี๋ยวถึงตาเราแล้วไม่ออกมันจะมีเรื่องเอาโดนแล้วไหวเลยเมื่อกี้ว้าไหวเลยBlack Diamond Oh welcome Marere siapa yang menang belum finalnya lagi ya dulu itu lagi apa namanya tuh lagi rehat dulu lagi ada spesial guys dulu ini. Artis Thailand itu siapa berapa menit lagi tuh 4 menit lagi ya 4 menit lagi mulai working together every line of you comes back to Dua oh miracle semua sudah terjadi ini sudah ini bukan sekali ditunggu ingat tidak terluka wishing together I feel like a dream comes back to namamu menang ya itu gak berangkat bang offside yang ganti ayam di sana doang yang menang ya itu yang hadir di sana aja kan yang nonton di sanaเดี๋ยวอยากลองได้ไหมต้องถามคำแรกก่อนนามสกุลว่าอะไรนะครับสรุปเดิน
โลว์แดนซ์ด้วยครับผมออร่าฟาร์มิง lumayan kan healing, lumayan healing ketelan. Healing hilang. Hai. Satu menit lagi yuk, bertahan. Itu ya 1 menit lagi grand final. Sabar. Udah nyampe nggak punya RT 6. Harus bertahan 5 menit lawan monster virtual krisis jalan ini. Oh, cepat. Potong le Berapa detik lagi kawan? Oh udah beres tuh spesial guysnya guys. Mulai final abis ini. Buset, sakit banget. Oke, kelar. Oke, kita lanjut nomornya guys. Memperjuangkan baby emas. Mereka sedang berjuang anjir demi baby emas. Emas baby 74 kilo. Menang ini Bang Jet yuk. Baby anak emas ya bener anjir. Baby anak emas bener ini. Perwujudan baby anak emas bro ini dia. Baby cabai.ได้ลองค่ะให้ตัวเองเนี่ยเป็นตัวละครเนาะในเกม Wuthering นั่นเองอยากจะเป็นคาแรคเตอร์ไหนปกติแล้วแบบใครที่ไม่มีโอกาสได้แต่งชุดแบบแนวแบบนี้อยากจะเป็นตัวละครสุดเซ็กซี่หรือว่าวันนี้อยากจะลองเป็นตัวละครชายดูบ้างนี่เลยเดี๋ยวเราก็จะมีนะคะการเจน AI ออกมาค่ะแล้วก็ปริ้นออกมานะคะ
Raging Fit go crazy ทดลองเล่นเกมนะคะแล้วก็มาทดลองว่าตัวละครใหม่ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างทางเป็นยังไงแล้วก็แฮชล่าสุดเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราก็ใกล้แล้วค่ะที่จะเข้าสู่ช่วงที่ Thailand udah ada ini ya, udah ada bahasa Thailand ya di in game Wuwa. ผู้ที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งแชมป์หรือว่าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดค่ะใน Southeast Asia ของ Wuthering West Holographic Overdrive 2020 สวัสดีครับครับครับฟังเพลงครับซึ่งตอนนี้ suaranya pelan ผู้เล่นเนี่ยเพียงแค่2 คนสุด Masa ท้ายแล้ว bukannya ada ลงสนามชิงชัย sana ada bahasa Thailand sudah ada oke baru นะคะแล้วก็ชิงเงินรางวัลของการแข่งขัน mana translate-nya ขอเสียงเชียร์สัก1 ทีได้ไหมให้ผู้เข้าแข่งขันของ itu mungkin yang nontonnya soalnya ini kebanyakan apa namanya itu kebanyakan orang Thailand di situ yang nonton offline makanya hostnya pakai bahasa Thailand ของเรานะคะก็ kalau udah mode yang moderator itu yang mode komentator nanti bahasa Inggris. Nah, okay, we are back. The stage is set for grand finals for Wuthering Waves Holographic Overdrive 2026 Southeast Asia Grand Finals. It will be between Raging Set versus Wuthering. The battle for the ages will be the one to claim the golden Phoebe, the Chibi, and here we go. Okay. That's right. After all this, all roads leads to this grand finals. We're talking Southeast Asia qualifiers, hundreds of participants. Thailand qualifiers as well, hundreds of participants. All from Southeast Asia actually joined their roads here in this competition, making their way down to the last 12, heading here to AS Esports Studio 3 Yan Midtown, Bangkok, Thailand. And of course, after a grueling group stage, as well as the playoff, we are reaching towards the end and the finale of this tournament. Yes, this tournament of course deserves a proper grand finale. MCW claims the 3rd place earlier in the 3rd place match against Donglong TTL, apologies. But the grand finals will be a different story altogether. Courtesy of this man, Wuthering, like I said, his rise is on top of this, out of this world. He was not even meant to be here in the first place, but the late call-up brings him here, and he took all the way to the grand final. But this man has been the talking point, has been the rage throughout all the tournament. Raging Set from Indonesia. It's time for Indonesia in the grand finals, and the first draft phase will begin. The last draft phase of today will begin. Here we go. From Thailand against Raging Set from Indonesia. This is going to be something to look out for, but yes, definitely something to look out for, because look at that band phase by Raging Set. What is that band? Atau 2? Wow. Tauchi and then Yuhu. What is going on? Raging Set just keep all of the top picks being open for the first pick phase by both sides. This is mind games. Raging Set knows that no matter what, Wuthering is gonna come up with something odd, something out of pocket. Raging Set decided to go, okay, then we both getting all the top picks. Hiyuki and Prolova instantly from Raging Set. This is the luxury of being the 2nd pick. No way. And this is what exactly I'm talking about. Raging Set at this point, he's literally botching the first band phase, using the least picked resonators in order to ensure that both him and Wuthering will have the top picks for this grand final series. This is the moment when he just put his arms waving to Wuthering, saying, come with me with your best. But on the 2nd phase, he decided to go with more serious band with Lucy. To round out the first phase, he has Yuki, Prolova, Lucilla, Amy, and Joki from Carlotta. This is a really strong base to start off. For the Lucilla though, has Monier, Gabriela has Dania, Lene has Luke. On the 2nd phase, Raging Set start over the Katatia. For the Lucilla stole Shakota away, accompanied by Yuno. Raging Set ends up with Sanhua and Jinshi. And the last pick of Wuthering will be Xiang Liao. Yep, definitely. And now the pick has been completed in quite a fast manner.
Futasilla gonna choose to ban out Hyuki and Froloa away from Raging Set. Meanwhile, Raging Set is going to deny him Monye and also Linne. So this is definitely gonna hurt a bit when it comes to the tune break setups that Futasilla is trying to comprise with Luke Hersen. And guess what? It is also the team comp that actually pushed him on the maps with the lower finals of Thailand qualifiers. And of course, it is going to be the randomized boss for our grand finals. Dreamless, Linus of Glory, Lady of the Sea, Hyverdia, and then Dragon of the Earth potentially in order to settle and find out who will be the first champion for Wuthering Waves holographic overdrives. There will be no Sigillum today. However, we still have Hyverdia, and Dreamless is not something to be scoffed at either. Futasilla composition without the tune break engine is going to be a little bit crippled here. We have Gabriana, they have Denia. It's a little bit not synchronizing. Futasilla also didn't have the third support option. He still can have go with Luke Hersen and Yuno for all damage and purposes, or maybe Gabriana and Lucy, like in this case. Here we go. That's it. I mean, Rebecca, yeah. Yeah, definitely. Let's kickstart the grand finals for Holographic Overdrive 2026 Wuthering Waves Tactical Speed Run tournaments here. Futasilla from Thailand, Raging Set from Indonesia. The run has started now, and it's going to be settled first on the Dreamless. Yes, and here we go though. Futasilla and Raging Set starting off with Dreamless. Raging Set though going with Katatia, Sanhua, and Jinshi. It's going to be two main DPSs. Artinya lebih masuk ya. There'll be a lot of wrestling skill as well. Here we go. Katatia transform into the her liberation and started off with somewhat of a damage. Futasilla already with a great start here. Exactly. Meanwhile, I believe that he is currently in the lead right now. Meanwhile, Raging Set, Katatia would fail, and this is disastrous. The crowd just go wild with an Esports Studio. Samyan Midtown San was waiting for the tune break. Futasilla is still going to keep up his pace with all three resonators remain. Yuno can provide a lot of support as well as to in-betweeners for the rotation. With now beneath the Luna Ties being launched once more. Now in the realm, ready with Concerto as well for Galbrena and Rebecca. Yeah, and Futasilla decides to match Dreamless in the sky with Yuno earlier. Raging Set is quite behind on damage now. Futasilla has to dodge this projectile though and go for the deflect. It seems like he's won a mixture of both. He failed on the deflect, and that's a disaster. Gabriela falls down. With Yuno is Rebecca remaining. Raging Set, however, still with the same two resonator that he had earlier before Katatia falls down. Futasilla and Raging Set all with one resonator left. Exactly. Why did Eldon get banned? Right now, it's also have to watch out because currently, without Sanhua anymore for Raging Set, it's only going to be Jinsi. Futasilla with Yuno and Rebecca still doable, especially with all this lead here as well. Tune break being triggered by Yuno first, into switch by Rebecca. Here's Party Till Dawn for the liberation electro damage. Raging Set still have to deal with this parable here. Doing well so far, doing a lot of damage to the Dream Rest by Jinsi herself. But of course, this is going to be another chance for him to go for the liberation. Yeah, Raging Set doesn't have Sanhua anymore. It's only Jinshi. The Magistrator herself has to carry all the way. Futasilla is closer to ending Dreamless in his first ever run, but he needs to not mess up. He needs to not get clipped. Switch to Yuno, trying to go for the end. The staggered, here it is, impeccable. It's insane. Diving down with the tomb break. Not gonna end just yet, but with the sniping HP remaining, Futasilla should grab the win with Raging Set failing Dreamless. Oh, and there we have it. Not even have to for Rebecca to spend even a bullet. Futasilla from Thailand takes one all. The man comes through everything. Will he go through Raging Set? Arguably the most shining stars in this tournament so far. This battle for the ages. Exactly. Raging Set, I think he knew specifically what he got himself into. Use the first ban phase to ban out all the least picked 4-star options. It's in order for him to get all of the wide ranges of the 5-star resonators and top picks here, being more open. But of course, I think the Futasilla is not going to commit it to the same game. He chooses to go with the ban picks that can actually hurt Raging Set the most. And right now, this contest will go to a new different heights. Yes. And like I said, Futasilla, I don't know if the strategy in the beginning from Raging Set, trying to get into Futasilla's head, trying to make him make mistakes with an unorthodox ban. But at the end of the day, so far, losing Katatia very early against Dreamless is gonna come and bite him. The first round will go towards Futasilla, one step closer to lifting the Golden Phoebe.
next though? Actually, yes, it's a first to 3 series as always. Meanwhile, next boss on the line will be Linus of Glory, and it's going to be a bad news for Futastilla because Galbrena and of course the Nia will be out of picture, but he still chooses to go with Lukerson Con for the 2 strain combos instead. Meanwhile, Raging Set right now it's all about timing as well. He's going to go with Lucilla after a Shopkeeper straight away. Going to begin the rotations with the reparations coming in by Lucilla clear as day into Colossus. This is his bread and butter team comp in order for him to going up against Linus of Glory. Yeah, Raging Set going with something that he's more comfortable with this time with the Carlotta. Futastilla still have Lukerson as a damage option to deal a lot of damage. He has the Liberation ready. He's ready to go on and keep this combo strong. Meanwhile for Raging Set, Shopkeeper dealing a lot of spectral damage as well to start things off, keep things going. Exactly. And the end loop too. Yeah, and he's ahead currently, Raging Set, which is nicely done. Meanwhile for Futastilla, all 3 still standing as well. Coming in with beneath the Lunar Tie. Raging Set is currently internal Ceruleum. Have to go with Lucilla here for the Liberation, and of course another rotation can proc into level 3. Matching it. Yeah, exactly. Carlotta would more than likely looking for the setup, but right now Linus of Glory is going to go airborne for the Pendulum Axe swing instead. So let's watch out for that as well. Raging Set not going to be care and as nonchalant as always. Trying to proc out on the defaulting circuits for Carlotta into Shopkeeper and then quick swap right back in for the Liberation. Meanwhile, Futastilla, all 3 still standing. This is going to be another Spears coming in from Linus of Glory. Oh no! Actually go on. Meanwhile, for Raging Set, it seems like this is going to be going so well considering Futastilla just lost Lukerson. Yeah, that's the option, the main damage option on still, and the Nia can still deal a lot of damage, so it's not the end of the world just yet. Raging Set though has to be the one on defense, has to be the one who dodged with Lucilla on the field right now. Oh, Shopkeeper just tank a lot of damage. Switching back to Lucilla for the Liberation of her own. Here we go. Just keep going for Raging Set and Futastilla, but despite losing Lukerson, it seems like Futastilla still has the lead on the HP. I just need a second look at the time here. The Nia with the Liberation going into the breakdown form. The time is on Futastilla's side, the HP is on his side for a little bit. But with 2 Resonators compared to 3, Raging Set should have the advantage here at this current moment. On the long run, the Nia with the second phase of the Liberation deals some bit of a damage. However, the Linus of Glory being a futurist, it's got to be a bit tougher. Exactly, that means he can only rely mainly on Juno's damage. Meanwhile for Raging Set, still being as consistent and composed as ever. All 3 Resonators still standing strong. Definitely with Shopkeepers for the sustaining abilities as well. Gonna go with once again intro coming in by Carlotta, and that's a lot of damage here. This is close. This is next. Oh no! And Futastilla, meanwhile with all the as well, it's all gonna be on Juno. This is gonna hinder his timing way more. Raging Set going for another era wave from Carlotta in order to gain the lead here, and it's more than likely that the Indonesian will equalize if all goes well. Yes, and Raging Set so close to ending. Linus of Glory here, the Tomb Break should end it. This Shopkeeper should end it, yes. And Futastilla would fail the second challenge on Linus of Glory. This match continues. It's 1-1. Oh wow, we have a series on our hands here, ladies and gentlemen. The grand finals of Wuthering Waves Holographic Overdrive. Right now, Raging Set, after a bit of a disappointing first run against the Dreamless, equalized in a great fashion with Linus of Glory. Yes, and unfortunately for Futastilla, lose Lukerson a bit too fast, because at that point, the pacing for Futastilla is quite better, slightly compared to Raging Set, but with him having lesser Resonator, which means that Raging Set has the opportunity to come back. He has the opportunity to keep sustaining the damage and go for the finish. It's 1-1. If there's something that I would say Raging Set has been very much specialized on, I think it's the way that he can time Shopkeeper's rotations. How many times? I think we've seen like around 2 or 3 times by this point, where he actually ends the entire attempt with Shopkeeper's outro discernment. And that means he already got all the damage being gauged into. We're gonna head straight to Lady of the Sea straight away to see who can take the lead. Futastilla still gonna go with this, the Nia Liberation once more, the final act coming in with Galbrena, and then also for Rebecca. So this is the same team comp that secured him the first game. Raging Set still, of course, Futastilla, and also Shopkeeper currently with Supernova Sterilum. And watch out for all these Lady of the Sea movesets though. Choose to go for the close quarter instead, and of course all of this bullets will track and help him to deal damage in between the sets. Yeah, Futastilla has to take Bruno to take a breather so far, because Lady of the Sea has an arrow in this, and he doesn't want to get into that situation similar to Linus of Glory, where he lacks a bit of the damage to close out. In the end, Raging Set Liberation onto Joki.
Shorekeeper. Right now, the Futasilla has the lead on the HP and about to get the stack as well. Futasilla start off her liberation of her own, get Lady of the Sea into the stagnate position. Needs to be careful though about the possibility of counterattack. Right now though, has to just keep going ham when the stacker is in face. Right now, Futasilla with the liberation on the near, just keep going as well, switching up, just keep switching, just keep pouring in damage. The guns are blazing. Exactly, Futasilla still gonna go strong here. I think he's currently about to gain the lead, but just as I said, Raging Set once more with the discernment, that's gonna be another huge spectral damage burst. And yes, of course, we're talking about a very close competition here. I believe that Raging Set is gonna be 2 seconds behind, but when we're talking about the HP, the movesets is almost matched. We get to see the mashup and the approaches being taken place by the 2 grand finalists. The projectiles coming in, was gonna go for a dodge here, but I believe that currently Futasilla should go out of bounds entirely. Meanwhile, Raging Set go for the gamble. Shorekeeper got blast, HP in red zone, go for the in loop straight away and regen some of the HP up, and of course the gamble would go into his favor straight up with the gap closing mechanics coming in by Lucilla. Yes, and meanwhile Futasilla waiting for Lady of the Sea to approach to him to use the liberation on the near, and now time to go for attack. This will be very close. Both of the Rovers are on offense right now. Both competitors just keep going. Toonbreak is available for Futasilla, as Rebecca will be the one who use it. The health bar is really close to each other. It seems like Futasilla has a slight edge. Raging Set though, still going strong, just keep to dodge the tornado. Carlotta with a second phase, just keep shooting. Has a Toonbreak as well. And here comes Shorekeeper, spectral damage. Discernment, and that's gonna keep Raging Set on the lead. But Futasilla still going, and of course I think Rebecca's party two dogs gonna coming into play. And Futasilla actually gonna finish first. Raging Set right behind. It's all about clear time at the very end. Futasilla already with 1 minute and 42 seconds. For Raging Set, it's about due diligence, and I think it's also gonna be for Carlotta to buzzing in the last dish of damage in the intro by Lucilla to complete with the clear time of 1 minute and 51 seconds. Futasilla back on the lead. Futasilla immediately look into the screen. Raging Set immediately look back to the screens how much time the Futasilla made. And at the end, it was Futasilla able to close out first. Raging Set at the end, it seems like the damage was not enough for him to close it out. That's why Futasilla takes the lead. And that is the payoff that Raging Set has to take into consideration, because in this rule set, a lot of the time stoppage mechanics is the high commodity in the team picks. We're seeing straight away with Augusta being banned out, right, usually, and then also for Lucy with the net runners, liberation, of course, party 2 down from Rebecca. This is all factors into the rage, into the ban's logics here, and of course he's trying to open up the pool of the resonators. It works so far to give us the entertaining match up, but right now Futasilla is going to make sure that he can gain the most of the advantage away from this. This is going to be a championship point with Hyvidia. Yes, championship point for Futasilla. It's going to go with Gabriela, Rebecca, and Yuno. Meanwhile, Raging Set still going with the same composition with Carlotta, Shorekeeper, as well as Lucilla. And Hyvidia's Spectral Resist is going to be, I think, the toughest boss for all of these guys to face in this run, perhaps maybe topped by Darker of Dutch, who has been causing a lot of trouble so far. Futasilla and Raging Set, it seems like both guys are tying bar for bar so far, but with Shorekeeper, the outro does not as much damage as I think Raging Set wanted to though. Exactly. This is going quite close so far. Futasilla, they'll have to deal with this moveset from Hyvidia first. All 3 resonators still standing tall, but of course you know her HP is not going to be too that much of a good chance here. It's going to be Rebecca going on field. Yeah, she can sustain herself. So right now it's the same moveset. We see the dodge coming in, and Rebecca is going to go for party to Dawn straight away. And of course it's going to be another chance for him to deal all of this electro damage in Raging Set. Meanwhile, with the echo skill for the reset into Lucilla, I'm not sure if that's going to land or not. But yeah, that's going to be quite a good chance, and also good entry with a parry being confirmed here for Raging Set to go on for another string of combo for the Futasilla. Still going to be as diligent as ever, coming in with another chance for Galbrena. This is going to be his specialties by this point to dish all this fusion damage. Look at the damage, look at the health bar going down for Hyvidia. Futasilla has the advantage right now, but Raging Set is not the end for him as well. But right now both guys has to go to deep, and Raging Set try to go for the parry. Don't let Futasilla get caught up. Not dead yet though. Rebecca just slightly lived, just still living, but she will get slashed down. Live for Raging Set.
Oh yeah, definitely, and of course, currently for the Zilla maybe on the lead, but Raging Set currently with all three resonators still intact with a Keeper to keep them alive as well. This is a solid chance for him to go for the finish. Meanwhile, for the Zilla, yeah, definitely you have to watch out for that one. I have to really commend how exactly for the Zilla didn't actually swing away from Rebecca, and when it's she would also fail. Nobar now being the last one remaining, go for the Toon Break to extend the combo. Raging Set right behind with all three still intact. Currently, Enloop is in level 3, ready to be switching into Lucilla and Carlotta, two swooping right in. The Montellis is not going to be disappointed in with the Liberations and another huge chunk of glacial damage. Yes, but Wuthering still going strong with Gabriela. His bread and butter. To edit, we will go to the distance. We will go to Dragon of Dutch. All of the series heading here as Raging Set managed to equalize, and we have to go to the full distance in this first 2-3 series for the championship points for the Zilla 2, Raging Set 2. This battle is epic. This epic is battle for the Zilla 2, Raging Set 2. Right at the end there, for the Zilla was so close to closing it before Raging Set, but losing Rebecca and at that moment of time. Gabriela can do a lot of damage. She cannot do it by herself. Raging Set now, yes, smile on his face. He knows he's so close to taste the victory. He knows that falters now. For the Zilla is falter, and I think, and if I remember this correctly, he cannot use Gabriela anymore. I mean, it's not going to be that matter because Dragon of Dutch is fusion resistant boss. Yes. And I think the options that will also cut out his Amith as well. So of course, this is going to also be about how can he make the most out of Katatia that he used in the first run. There we have his Golden Phoebe, one match away. Dragon of Dutch to decide it. For the Zilla from Thailand, Raging Set from Indonesia. Now might be the time for you all in the group chat to make some noise here live from AS Play. Yeah, and well, for the Zilla still have Luke Hudson. If I still recall, yes, he still should have Luke Hudson. Meanwhile, Raging Set though, what do you think is his option right now for his palm? Katatia, I think. Another chance for him to use. Meanwhile, for the Zilla, probably I think there's going to be some sort of adjustment needed. Galvena, of course, not going to be the option anymore, and I'm not sure if we actually have any other DPS being installed for him to actually capitalize on or to ensure that he can get out of this the upper hands. Maybe Luke Hersen. Did he already lose Luke Hersen for 3 times? No, I don't think so. Okay, so maybe Luke Hersen and Denia, and I think potentially for a very deep pool, Siang Liao might have to be back for the quick swap. Siang Liao could possibly be artinya emang lebih aman Pak Andus ya, ada healernya, ada this match will be known as, according to Rexlane, who is currently in the live with us, Raging Futa. Less careful with our phrasing today, but this battle is raging, and this battle is like a Zilla coming right through the town. Exactly. Wow, this is artinya gak aman, gak bawa healer. There we go. Dragon of Dutch to conclude it all. For the Zilla from Thailand, again in front of his home crowd, Raging Set with all of Indonesia behind his back. Let's head into the series. And again, for the Zilla is gonna go with Lucas and Denia and Siang Liao though. It's gonna be a lot of damage, but not for Denia who has the fusion. It's gonna be on the other side, on the supporting side instead. Meanwhile, Raging Set, I don't think he uses Showkeeper anymore, so he go with Jinji, Katatia, and gotta go with Sanhua to close things out. Katatia transform into further lead. Now he has the lead on the damage at this current moment. And with Jinji coming in with resonance skill as well. Here comes more damage pouring in for the Zilla though. He can burst a lot with this. Exactly. It's all gonna be all mixed and matched between the two sides, but right now for the Zilla, one on the lead because of the true spin. Siang Liao is on the but currently the cogitation model ready to be liberated. Raging Set right behind, currently with Katatia. He's gonna disrupt one more for liberation straight away. The Nia as well with the final act coming in, and of course that's gonna be the setup that I think Luke Hersen gonna build up the concerto once more, going for the second phase of final act first, and of course here's come Luke Hersen, and of course I think the re-returns in winter marches will soon be ready. Raging Set started picking up the pace though. Currently Stacker still being on point here with Sanhua switching in for Katatia, and I think the flare release about to be unleashed with the next liberation cycle. Yeah, but really low health earlier. I caught Jinshi. Meanwhile for the Zilla, Siang Liao.
This could be disaster, but there's still Lucas, and there's still option. He's gonna go with the 2 break, apply the 2 straight, going in ham, raging set, really close to ending it all. When ending Dragon does right now, Wuthering trying to go back to Sandy out for the combo rotation, but it doesn't go well. Raging set trying to catch on to the Dragon of Dirt. He cannot find him, has to be on the defensive, has to dodge, has to wait, and then the falls for Wuthering also. Lucas, the last person standing, the last resonator standing. Meanwhile, Raging set is on defense right now, trying to go with the Conic, trying to go. JC with the liberation, and that should be it for Raging set. He should take the win, and he will claim Golden Phoebe. From Indonesia, where local speedrun communities is driven by many of the most dedicated and passionate fans, emerged the anomaly, the rovers who hold their skill to the fullest. Raging set from Indonesia is your first Wuthering Waves holographic overdrive Southeast Asia champions. When that is the show, take a bow, Raging set, you deserve it. The Indonesian takes his crown in Thailand with a handshake to Wuthering, which comes so far. But in the end, it's Raging set who will claim the Golden Phoebe. He has soaking this moment, and he will claim the prize. Indonesia is your Wuthering Waves holographic overdrive champions. The Golden Phoebe is his. Take a bow, Southeast Asia. Your first champion has arrived. And champion that he is. He's gonna treasure that Phoebe like his life depends on it. Look at the smile on his face. The gamble at the beginning. The band trying to get into Wuthering's head. And at the end, it was his execution that comes on top against Dragon of Dutch. And Raging set will be taking the Golden Phoebe home with him. From the entire Grand Finals, go for the full series, competing against the most formidable opponents, Raging set show his qualities, and of course, claim the first prize and the champion status with the prize of $2,200 US. Yes, sir, and this is the mark of the strongest. Raging set claiming the Golden Phoebe. And here we go. Look at him, look at him smiling. Look at him. Oh, he huggy as well. This is a dream of a lot of people to be able to claim the Golden Phoebe, but at the end, it'll be Raging set who tears through all the competition and takes the win. Soak it in. Raging set from Indonesia once again made it, and we are going to take parts away from this broadcast with all of the celebration and rejoice for Raging set and the Indo Wuthering Waves fans as he claimed the first prize and the Golden Phoebe Turney today for the English streams. Thank you all since the Southeast Asia qualifiers and Thailand qualifiers to find the best rovers. Me, Facepalm, and Mr. Loyal, as well as Pop Miracle, everyone in the English stream would like to thank you all so much. We would like to take part from this stream with this celebration. Congratulations once again, and Raging set as we bounce out of Wuthering Waves Holographic Overdrive 2026 Southeast Asia Grand Final. Thank you, everyone. Baru pertama kali ikutan Turney lawan raja terakhir.การแข่งขันที่มันแบบสุดยอดมากสนุกมากๆนะคะจนมาถึงรอบไฟนอลเลยนะคะแล้วก็ได้แชมป์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะผู้ตัดสินล่าก็แน่นอนเลยเป็นรองชนะเลิศอันดับที่1ค่ะยินดีกับนักแข่งทุกคนด้วยนะคะเดี๋ยวในช่วงนี้นะเราก็จะมีกิจกรรม Lucky Draw อีกเช่นเคยค่ะจะมีการแจกกันถึง10รางวัลนะคะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะเราก็จะเข้าสู่การประกวดค่ะ Cosplay Performance Contest กันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยอยู่ร่วมลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับผู้เข้าแข่งขันของเราด้วยนะจ๊ะตอนนี้แจกกันต่อเนื่องเลยสีเขียวเหนียวซับมาอีกแล้วนี่ค่ะใครจะได้เป็นเจ้าของไปนะคะสำหรับของรางวัลชิ้นนี้นะคะ Speak Artisan Tino Resonator มาเลย3 2
งหนึ่งได้กิฟต์วอเชอร์จากทางแบร์เฮาส์ด้วยนะคะส่วนลด 50% ค่ะไปคุณสิทธิเดชคงเดชยกมือสิทธิเดชคงเดชนับ 1 สิทธิเดชคงเดชนับ 2และสิทธิเดชคงเดชนับ 3ต่อเลยมาต่อจ้ามาต่อเลยคุณskip way lagi พงศธรทับจันทร์พงศธรทับจันทร์นับ 1พงศธรทับจันทร์นับ 2พงศธรทับจันทร์นับ 3ค่ะไปต่อกดต่อเลยคุณปิยังกูลเรืองจันทึก orang yang live stream อยู่ฮะ PO mau denger pesan-pesannya live stream dari Thailand ini บัตรประชาชนอยู่ไหมไม่เป็นไร di sini ada yang cosplay lagi aja cosplay เขาจะลำบากในการไป cosplay apa ini Mortepi tapi senjata Karlat ya โอ้จัดแต่งตัวจัดเต็ม cosplay Mortepi dong boleh lah nilai berapa cosplay ya guys ยินดีด้วยนะเดี๋ยวไปรอ cosplay Mortepi dong ชิ้นที่ 2 ตราปั๊มแบบครบเซตนะคะแล้วก็มีกิฟต์วอเชอร์จากแบร์เฮาส์ด้วยลด 50% ค่ะ1 2 3มาสาสิธรดาวล้อมสาสิธรดาวล้อมค่ะอยู่ข้างนอกหรือเปล่าเอ่ยสาสิธรนับ 1สาสิธรนับ 2และสาสิธรนับ 3จ้าเอาใหม่1 2 3ไปสันสนี PPG สันสนี PPGนี่คือแบบ Powerpuff Girl หรือเปล่าสันสนีนับ 1สันสนีนับ 2แล้วก็สันสนีนับ 3ค่ะไปใหม่ค่ะเดี๋ยวให้ทีมงานจัดเตรียมสถานที่นะคะเพราะว่าต้องใช้พื้นที่เยอะมากรามิตาเหลี่ยมแฉ่งรามิตาเหลี่ยมแฉ่งนับ 1รามิตานับ 2รามิตานับ 3กดใหม่เลยจ้าไปกันแบบไวๆนะคะ pindah hari ini สริญญวัฒน์คุ้มแสงวันคำแสงวันสริญญวัฒน์นับ 1สริญญวัฒน์นับ 2สริญญวัฒน์นับ satu lagi 3 baru lihat kiri lihat tuh ada turnamen aroma member GPU nyampe ke Turney official Wuwa Congratulations you เชียวอ่านว่าอะไรอ่านผิดขออภัย if I pronunciation wrong so sorry เชียวโอเค 1เชียว 2เชียว 3โอเค go ไป siau mana siau gak ada request วีร ini พัฒน์ทรงชัยพันนาค่ะวีรพัฒน์นับ 1วีรพัฒน์นับ 2 Wirop pada Wirop Hub gak ada Wirop Hub ทำไมตาปั๊มออกยากอีกแล้วนัชพรวรเมธรรมอยู่ไหมอ่ะวัชพลนับ 1นัชพลนับ 1นัชพลนับ 2นัชพลนับ 3ไปเลย Napcaho mana Napcaho gak ada lagi Napcaho พัชราปัญญาพัชรานับ 1พัชรานับ 2พัชรานับ 3จ้าไปจ้าตาปั๊มดิฉันเหนียวแน่นมากไม่ยอมออกสักทีตาปั๊มรัตศักดิ์เกตทองยกมือรัตศักดิ์นับ 1รัตศักดิ์นับ 2รัตศักดิ์นับ 3ค่ะไปไหนกันหมดแล้วจ๊ะต่อเลยจ้าใช่น้อยใจแล้วนะซอฟเรนไปคามิเลียไปอย่างนี้เหรอนัทพงศ์กันตวัฒน์
พงศ์นับ1ณัฐพงศ์นับ2ณัฐพงศ์มาเถอะไปต่อเลยพงศพักไปกันเถอะมาให้ชื่นใจสักคนสิพงศพักนับ1พงศพักนับ2พงศพักนับ3ไปต่อ ใครเป็นคนกดอยู่เนี่ยลองเอามาให้ลุงฮู้กับแอดออฟกดสิพี่เปรมพาวงชัยพี่เปรมพาวงชัยนับ1พี่เปรมพาวงชัยเอานามสกุลกับชื่อมารวมกันพี่เปรมนับ2พี่เปรมนับ3ค่ะยังนิ่งอยู่ค่ะไปต่อจ้ะสุวิชยาวงประเสริฐสุวิชยาวงประเสริฐใครกดอยู่อ่ะ enaknya sui-sui di skip atau tetap puas soalnya rate of kemarin gacha gua. Kamu punya Joki atau yang SP gak? Kalau nggak punya skip aja nggak apa. Kalau nggak punya di skip nggak apa-apa. Kalau nggak punya yang SP atau Joki. Karakternya apa aja sekarang? Udah apa aja? Tapi kalau masih kekurangan support sih menurutku ambil aja. Kalau misalkan Yuki punya, ada Cisa gak? Ada Cisa, ada Lucila gak? Yuki punya, ada Cisa sama Lucila gak? Oh, เอาชุดใหญ่ให้เขาไปเลยใช่เปล่าใช่เปล่าใช่นะโอ้เลิศอ๋อกำลังเล่นเกมอย่างเมามันอยู่โอเค Kalau udah ada Cisa sama Lucila sih aman, nggak usah bawa, nggak usah ambil sih. ตาปั๊มเนี่ยเหนียวแน่นมาก Bisa ada Lucila gak? แอคชั่นหน่อยดีใจทำหน้าดีใจ Kalau ada itu mau ambil boleh, nggak ambil juga nggak apa-apa. Kalau mau ambil bisa buat timnya si Yuki. DPS-nya ada siapa aja? Sebenarnya nggak rugi sih kalau ambil sui-sui pun dia tanpa signature aja gitu. Investasi jangka panjang kalau healer itu. Walaupun belum ada DPS-nya nanti masih kepake. ได้กิฟต์โวเชอร์แบร์เฮาส์ด้วยลด 50% ปีตินัทร้อยเรื่องมาแจกเขา Ambil aja. เห็นว่าพอเป็นตาปั๊มแล้วมันไม่ออกอันเนี้ยได้เลยออกเลยทำไมอะตาปั๊ม Sebenarnya kalau di party si Yuki itu value-nya lebih penting ada si Lucila sih. Cuma kalau si Sui-Sui dia support, dia healer, support healer, ya pasti kedepannya pasti kepake. Kalau mau investasi ambil Sui-Sui. นี่จ้ะนี่ได้2นี้นี่เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวติดตรงนี้เห็นไหมโชว์เย้ยินดีด้วยจ้าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวใครที่พลาดไปนะคะเดี๋ยวเราก็ยังมีการจับรางวัลต่อเนื่องกันแบบยาวๆไปเลยนะคะแน่นอนว่าตอนนี้ค่ะเป็นช่วงที่ทุกท่านรอคอยอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะเราจะเข้าสู่การแข่งขันของ Cosplay Performance Contest นะคะที่วันนี้เหล่า Cosplayer Betul sekarang Sui-Sui support negatif status Joki kalau tidak มา ambil. เป็นอย่างดีเลยเมื่อวานจะเป็นการแค่โชว์เดินแบบใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ Ya kedepannya mungkin ini lagi ada lagi DPS yang bisa masuk ke si Sui-Sui. Bisa jadi si ini apa namanya? การแสดงแล้วก็การสวมบทบาทอย่างสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ Hasin Sentinel Hasin mungkin kita lah. นะคะจากกรรมการ Investasi sih kalau healer ya. ทั้ง3ท่านนะคะ
ที่ตอนนี้ก็มานั่งกับเราพร้อมอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้กรรมการพร้อมแล้วเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการกันก่อนเลยแล้วกันค่ะท่านแรกนะคะคุณณัฐธร ทวีมงคลสวัสดิ์หรือว่าคุณบูค่ะบรรณาธิการบริหารสำนักพิมพ์พิทโมคุณบูจะบอกว่าเมื่อกี้ลัคกี้ดอคุณบูได้รางวัลด้วยนะมีชื่อคุณบูใช่ดิฉันจำได้ใช่เนี่ยณัฐธร Buset, gue ranking Z ก็เลยอดไป aja. ไม่รู้ได้อะไรด้วยแต่ว่าจำได้มันขึ้นมานะคะกรรมการท่านที่2ค่ะสาวสวยของเราแปลงโฉมเรียบร้อยแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเจสเซียคุณณัฐวรรณ พงษ์พนาพิทักษ์นะคะเป็น cross player ที่มีประสบการณ์ระดับนานาชาติเลยน่ารักทุกวันเลยนะคะและกรรมการท่านสุดท้ายค่ะครูกุ๊กไก่ค่ะคุณพนิชพรแสงเจริญ acting coach จากสถาบัน Star Hunter ซึ่งวันนี้นะคะสำหรับการแข่งขัน cosplay performance contest ค่ะผู้เข้าแข่งขันแต่ละท่านนะคะก็จะมานำเสนอการแสดงบนเวทีแห่งนี้ค่ะโดยถ่ายทอดนะตัวละครจาก Wuthering Wave ผ่านการแสดง Next banner ada Sing Xiao, visual efektif bagus parah. Sing Xiao bagus. Kalau mau ambil Sing Xiao ya skip aja Sing. Kalau mau ambil Sing Xiao, kalau mau next ambil Sing Xiao ya udah skip aja si Sui Sui. Ambil Sing Xiao sama signaturnya, tapi punya Linai enggak kamu? Kalau punya Linai sama si Denia sih bagus ambil si itu, ambil si Sing Xiao. Welcome Arif. Wah ini game kompe ke game gacha. Aslinya game kompe ya Bang Arif. 1 นาทีถัดมาคณะกรรมการขา Cuman dijadiin game gacha. Game kompe yang jadi game casual ya. Ambil waifu aja Bang. Nah itu ambil ikuti kata manukmu. Kalau ngikutin meta sih kalau misalkan kamu ambil Sing Xiao ya skip aja sih ini. Sui Sui. Tapi kalau mau investasi jangka panjang ya ambil Sui Sui. Kalau mau ambil waifu ya ambil yang kamu suka aja. ทั้งนี้เมื่อครบเวลา1 นาทีทีมงานเนี่ยจะค่อยๆลดระดับเสียงเพลงแล้วจะมีสัญญาณขึ้นมาแบบนี้แป้งไม่ได้ให้เตรียมชกนะอันนี้คือหมดเวลานะให้เตรียมตัวว่าเวลามันหมดลงแล้วนะคะแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงตอบคำถามจากคณะกรรมการนะคะโดยจะใช้กติกาเดียวกันกับผู้เข้าแข่งขันทุกๆท่านนะคะเพื่อ Mending buat gua Bang, botol anjing. Buat gua gitu. Orang lagi support yang ngadain turnamen kocak nih. เน้นย้ำฟังกันให้ดีถ้าใช้เวลาเกิน1 นาทีแต่ไม่เกิน1 นาที 30 วินาทีจะหัก 10% นะคะของคะแนนรวมและใช้เวลาเกิน1 นาที 30 วินาทีเป็นต้นไปเนี่ยหัก 25% เลยนะจ๊ะโอ้โหหักเยอะเลยนะต้องระวังกันด้วยขอให้ผู้เข้าแข่งขันบริหารเวลาให้เหมาะสมนะคะมาดูการพิจารณาคะแนนกันบ้าง Aja harus reply. Kebenaran gitu sinyalnya mati mulu. รายละเอียดของชุดและอุปกรณ์เป็นยังไงกันบ้าง Kedua waifu gua. เทคนิคการนำเสนอประกอบการแสดงค่ะเป็นความคิดสร้างสรรค์ในการนำ Ambil dua-duanya kalau bisa. Masih menang 50-50 cc. Ya syukur Bang kalau menang. Kalau menang syukur sih. Jadi kalau kalah mau skip ya. Ngebadut dulu. Ya untunglah menang. Lagian masih cukup itu buat ini. Kalau buat si ini, buat si Sing Xiao cukup lah Bang Arif. Kalau kalah sih ya kalah terus ambil susu kayaknya belum tentu cukup. Tapi menang ya alhamdulillah syukur menang. ของเราค่ะคอสเพลเยอร์ต่างๆนะคะได้ไปเก็บตัวไปเตรียมความพร้อมกันนะคะขอเสียงปรบมือให้ Hunter Village ด้วยและตอนนี้ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขออนุญาต Sing Xiao kalah ambil hasil enggak? Sing Xiao kalah ambil hasil deh. Siap. ขอเสียงปรบมือต้อนรับคอสเพลเยอร์คนแรกค่ะ Shadow Bear ที่ Mengguriran. ในตัวละครคารอน Asin lebih ini ya, Asin lebih menggoda ya. Itu yang ngasih 500 ini aja 500 yen. Ranking Z. Buat Carbiter. Kayaknya orang Indo kerja di Jepang ini. Lah, apa ini anjir?
si Grand Artifact. Cosplay juris dong. Ada Joki kan ntar Wuwa 12 tuh belum kelar. Paling ntar malam Soyuki aku live lagi ntar malam. Mau keluar dulu sekarang. Tinggal fase 1 lah. Singxiao fase 1 ya. Tinggal top up bang, tinggal top up gas kan. Ambil dong Singxiao gua tinggal top up. Singxiao ambil hasil ambil. Tapi si Singxiao sih kalau party di akunnya Bang Arif bisa sih sama Lina ya. Kayaknya bagusnya sama Denia sih. Untung kayaknya bukan Nipora. Lebih mending Nipora sih. Mendingan Nipora daripada ini yang ini. Ada cosplay Susu gak atau Bang Rega cosplay Bangsai? Gak ada. Limited edition itu mah. Gak akan ditampilkan di umum. Bukan untuk publik, bukan untuk konsumsi publik. Ada untuk konsumsi kamu Tomoya. Ya, sebab akunku semua waifu. Askan King. Singxiao ambil sih kalau waifu. Lagian ini apa? Next patch masih banyak ladang ya, minimal 13.000 k 13k strike pasti ada. 15.000 lah kalau sama lu net sub. Wah ada cosplay Changli anjir tapi cowok maco. Aduh. Serius di pas Turney. Nggak nonton aku. Udah beres kayaknya. Ngapain liatin GA anjir? Kalian mau ini dikasih kelek GA Grand Artifact? Siapa yang petisnya ini? Kelek Grand Artifact? Silahkan dinikmati. มีคนบอกว่าอยากให้ผมคอสอีกร่างหนึ่งแต่ว่า Tapi ผมจะไม่ bener-bener สา kering. มารถที่จะทำได้ Kayaknya kalau yang kering kalau misalkan mau next ambil Singxiao ya skip aja sih menurutku. ครับ Soalnya Singxiao kemungkinan besar DPS dia jadi wajib semua signaturnya. Oke bang, Joki 337 weh gaskan mari. Nanti kita tunggu special broadcast ya. Kalau nggak salah tanggal 13 kan ya? Tanggal 13 ya special broadcast. 2 harian lagi. Menang siapa bang? Menang Bang Z. Bang Z menang. Indonesia menang. Siapa lagi nih yang cosplay? Ini cosplay MC cuy. Waduh, lu cila cuy. Tapi kok agak-agak ya? Coba aja. Rating lu cilanya 1 sampai 10. Aduh, kenapa ini sinyalnya cuy? Oh, Ali. Stuck langsung stuck aja nih guys cosplay lu cila. Langsung stuck. Pak Devon. Aduh, gak ada belah. Anjir. Woi, Purina kamu ya. Emang kurang sih menurutku ini berapa ya kasih nilai? Menurutku 6 dah ini 6/10. Kurang anjir, kurang. Kok presiden lucu aku jadi kayak gini? Dah dulu guys, ini error juga streamnya. Gue izin off dulu ya guys ya. Nanti lanjut lagi malam. Aku mau keluar dulu bareng my wife, my istri. Thank you semuanya untuk hari ini. Makasih like, comment, subscribe. Makasih udah nemenin. Nanti yang mau joki malam paling ya.
Muhammad Naufal, Perina, Marere, Bang Arif, semuanya. Sampai jumpa di live selanjutnya guys. Tete.ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้ด้วย